Comezamos o programa dun modo totalmente contrario ao normal, á normalidade. Hai novas de última hora no Breogán, o programa gravouse hoxe ao mediodía, canto a la detada, e temos novas de última hora da man de Ovidio González. Moi boas, Ovidio, que contas? Bueno, moi boas, sí. É o que cómpre decir, moi boas. Sí, como adoita acontecer, sobre todo en situacións de crisis como a que vive o Breogán, a actualidade te atropela. Esta mesma tarde, bueno, comunicouse a Veljko Mrsic que a destitución inmediata do seu cargo de adestrador. Esta mesma mañá hubo un consello de administración de urxencia do Breogán, se decidira xa esta reunión o pasado sábado, visto o acontecer, que xa debatimos na deletada, e se poderá escoitar dentro de pouco todo o que alí aconteceu. Evidentemente, o Consello de Administración non é alleo á realidade, e a realidade é a que é, e sobre todo a reacción do Pazo, e, bueno, convocou esta reunión, hubo unha serie de informes, entendo, da parte da dirección deportiva, e se tomou a decisión de que a mellor solución pasaba por prescindir de Veljko Mrsic como adestrador do primeiro equipo. Así se lle comunicou a primeira hora da tarde e convocouse con posterioridade a rolda de prensa para notificalo á prensa e á afección. E a partir de aquí? Bueno, a partir de aquí, pois, traballar co novo adestrador, e pensar e planificar xa. Supoño que o novo adestrador, pois, cando chegue a Lugo, terá que decir nos fichaxes que están pendentes e nas operacións que se vayan a realizar e bueno, tratar de reconducir unha situación que bueno, é anómala no Breogán, porque o Breogán non adoita ser unha institución que lamine os adestradores, pero bueno, a situación, a verdade é que era moi complexa, había un divorcio claro entre xogadores, adestrador, ou eso parecía empezar a aventurarse, seña como fora. O que está claro é que o rendemento do equipo neste inicio de temporada non está sendo o que debería de ser e cada vez iba peor. Eu recordo que cando se planificou este equipo, as conversacións que tiña con xente era que Breogán hasta esta temporada gañaba os partidos a defensa e agora que iba a gañar os partidos a ver quen mete máis. E a realidade é que estamos metendo menos. Sí. Entonces, claro, estas situacións pois, bueno, acábanse enquistando e tomando decisións que a ninguén lle gusta, pero é o que hai, claro. Isto é o deporte profesional, é así. Agradecerlle a súa estadía en Lugo, o seu trato persoal a Veljko, e desearlle a maior das sortes nos seus futuros equipos nos que este, non? Unha gran persoa. Sí, eso está claro e además, bueno, eu, hai unha cousa clara, eu decía na laretada que se poderá escoitar, non vamos a esquecer, a borrar da historia do Breogán unha temporada que tuvo Veljko impresionante, quero dicir, a pasada foi mala por mil condicionantes que houbo, que tuveron moito que influir, e esta non está sendo boa, pero hai 2 anos meteu con suficiencia o equipo en competición europea, e o equipo competiu en Europa gañando partidos. E bueno, Veljko estará sempre na historia do Breogán. O que pasa é que, bueno, as historias teñen un principio e teñen un final, deste caso, o seu final asinouse hoxe. É un adestrador centenario dentro do club. Eso sempre queda na historia do mesmo. Centenario. Sí, está E a túa, e xa para rematar, a túa opinión ao respecto? Persoal, a túa opinión persoal. A miña opinión personal, eu sempre dixen, a mí non me gusta botar adestradores. O tempo dirá si foi boa ou mala decisión. Normalmente non adoitan ser boas decisións porque non teñen a maior parte das veces non teñen os resultados que buscas. Agardemos que isto non seña así. Tamén, e así o expresei no programa, e se poderá escoitar despois, a situación estaba sendo realmente preocupante e había que tomar unha decisión. Eu penso que a decisión é acertada. Tú podes máis ou menos convivir cunha certa parte da afición que non quere o adestrador, e eso por intereses distintos e, bueno, foi filias, fobias que todos as temos, non? E tú podes convivir con eso, pero cando isto xa provoca. Un rexeitamento tan forte como o último que se viviu e sobre todo, eso incluso podería soportar, pero sobre todo o xogo do equipo é o que é e o rendemento dos xogadores é o que é e cada vez indo a menor, pois evidentemente eu o que penso é que non quedaba outra. Pois noticia de casi última hora. Ovidio, moitas grazas como sempre por ser o analista especialista do Breogán e manter a toda os xiadeiros de Galicia fora que nos ven de fora de Galicia, sempre a última hora do clube. Gracias, Ovidio, unha aperta e imos co programa xa, entón. Pois vamos. Moi boa noite, benvidos televidentes de 7 Global TV, Grupo Progreso, redes sociais. Martes 3, temos convidados de alto nivel, Eduardo Villar, presidente do Copa Ourense, Esther Castedo, a capitana do Ensino de Lugo, Deleite Traboada de Brión no bloque de Canteira, pero todo elo non tería senso si anteriormente non comenzamos, como sempre, con noso maestro Paco Trigo, análisis da xornada. Moi boas, Paco. Boas, boas noites. Un pouquiño Pois sí. de cada, non? En ambas categorías. Sí, nas dúas empeza a ser un pouco recurrente que gana un, perde o outro e aí estamos, sí. Empezamos coas boas noticias. O Leyma, que ganou en Lleida na prórroga 101-106, un partido que rematou no tempo reglamentario con 88-88, foi un partido, pois bueno, con continuas alternativas, no debe do Leyma as moitas perdas de balón, pero un excelente porcentaxe de tiro de tres e o dominio do rebote permitíronlle estar sempre no partido. Ao final, ao inicio da prórroga, decidiuse o que iba a ser o resultado final e destacar as aportacións de Taylor, un 33 de valoración, pero sobre todo de Tompkins, 32 puntos e 36 de valoración. A cruz, pois foi o Río Breogán contra o Covirán, 74-92. O resultado xa o dice todo, non? Xogando contra un equipo máis ou menos de nivel similar, na túa casa e perder casi de 20 puntos, estando pois o 80% do tempo por detrás no marcador, bueno, non hai moito que falar. Ganou ganada sin moitos alardes, facendo o que tiña que facer, e, en definitiva, que lle regalamos un feliz día de cumpleanos a Pablo Pin. No resto dos partidos, Unicaja La Laguna foi o partido máis interesante do sábado en canto a que eran os dous líderes, dous equipos con estilos totalmente diferentes. O La Laguna, que é o equipo que xoga a menos posesións, unha 73 por partido, Unicaja é dos que máis intensidade pon. Entón, 84-81. Empezaron moi ben os canarios, que por certo non podían contar co adestrador Vidorreta, que estaba convaleciente dunha ciruxía. En ese inicio, un Fran Guerra espectacular, 23 puntos e 30 de valoración ao remate do partido, levou a ventaxas do equipo canario. Ao final, a base de defensa e a aportación ofensiva de Ellín e, sobre todo, Osetkowski, pois deu a victoria aos locais, pero que puido caer para calquera dos lados. No caso de Monsurne, pois, bueno, a victoria maña fraguouse ao largo de todo o partido, levando pequenas ventaxas, pero nunca deu a sensación de que Surne puidese acadar a victoria. Destacar no equipo zaragocista ao Espisu e a Bango, que foron determinantes. No outro partido do sábado, o Girona perdeu 85-98 con Morabanc Andorra. Foi decisivo o primeiro cuarto, donde un 12-31 marcou que ia ser toda a dinámica do partido. Os 40 minutos o Andorra foi por diante, sin grandes diferentes, pero sempre por diante. Destacar as aportacións de Evans, que parece que volve a ser aquel xogador que deslumbrou no Betis. Xa nos partidos do domingo, destacar por sorprendente a derrota, non a derrota en sí, sino a diferencia de UCAM con Dreamland, 63-83. Perder de 20 en casa un equipo como Murcia non é o habitual. Foi moi contundente a actuación do Dreamland, superioridade no rebote, casi duplicou o equipo murciano. Tamén casi duplicou no porcentaxe de tiro de tres, xa chegamos ao descanso con un 47-70 que de algunha maneira determinaba o resultado final do partido. Brussino e Homesley foron os xogadores máis destacados do equipo canario. Outro partido que sorprendeu non a victoria, senón o resultado, é o do Baskonia co Valencia, 91-116, un máis 25, favorable aos valencianos. O Baskonia no segundo cuarto colapsou. Saltan as alarmas, creo eu, en Vitoria de cara a clasificarse pa Copa do Rei, que era un dos obxectivos intermedios deste equipo. Só Forres, con un 30 de valoración, estivo á altura sobre un Valencia que tuvo varios xogadores por encima dos dous dígitos, tanto en puntuación como en valoración. O Baxi Manresa ganou 85-72 ao Barcelona. A verdade é que sempre foi por diante, moita máis intensidade. Bueno, como disculpa do Barcelona poderíamos dicir que foi moi mermado, porque aparte de xogar uns días antes un partido con doble prórroga en Euroliga contra o Real Madrid, as lesións de Laprovittola, Neto, Metu, Parker e Brizuela son un hándicap importante. Se ademais no mitad do partido perden a Punter por descalificación, pois bueno, a verdade é que o nivel do equipo xa baixa moito. Destacar polo equipo do Maresme a Dani Pérez, que con 22 puntos e 21 de valoración foi o xogador máis destacado. E por último, o Juventud Real Madrid ganou o Juventud 80-76, moita igualdade, no descanso ganaban os madridistas por 5 puntos, pero a partir do terceiro cuarto, pois as alternativas foron constantes. Pese ao mal porcentaxe de tiro de tres do Juventud, en base ao dominio na pintura e os contraataques, puideron poñerse por diante e manter ao final do partido esa pequena vantaxe. Bueno, a clasificación continúa encabezada polo Unicaja, ahora un pouco máis afastado de Valencia e de La Laguna, aínda que estes equipos lles quedan partidos por xogar. No fondo da tabla, pois o Girona e o Río Breogán, pero a unha victoria de cinco equipos que se atopan xusto no tramo superior. Destacar a nivel así anecdótico, pois que esta xornada foron os dobles victorias visitantes que as locais, tres victorias locais únicamente, o que parece indicar que no factor campo non foi decisivo. E outro tema, pois solo cinco equipos non chegaron aos 80 puntos. O Río Breogán, Surne, UCAM, Barcelona e Real Madrid. E os cinco perderon os seus respectivos partidos. De aí as palabras no seu intre de Veljko Mrsic, que con menos de 80 puntos non se consiguen gañar partidos nunha rolda de prensa. Imos entón ca primeira federación, onde a mala sorte, ese balón no anel dando voltas e que non entrou na canastra, impediu a vitoria de Ourense e a vitoria, por suposto, do equipo de Santiago de Obradoiro. Sí, bueno, o equipo de Ourense tuvo realmente mala sorte. O 86-87 perdeu un partido moi interesante, o COB presentábase con varias baixas, a xa coñecida de Samuel Rodríguez, hubo que engadir a de Crink e Rosa, e aínda que incorporaron a Monteiro, bueno, acaba de chegar e a súa aportación aínda é limitada. O partido, xa como dixen, foi moi igualado, dous equipos que xogan con moita intensidade e un partido moi interesante. Mágoa ese tiro a falta de prácticamente 5 segundos, un que non entra, collemos o rebote en ataque e o tiro de Gil a metro e medio do aro paseouse e ao final, pois bueno, non entrou como podía ter entrado, estaríamos falando ahora do pleno na competición de Primeira Federación. Destacar a Jones polo Ureta e a Sergio Rodríguez e Moody polos equipo das Burgas. O Monbus Alega, pois bueno, 93-54, dicindo o resultado xa está todo dito. Partido cómodo para os obradoiristas, partido donde non podemos destacar a ninguén, porque todos xogaron a bon nivel, donde se puideron dar minutos aos xogadores de canteira e, sobre todo, que reapareceu o capitán Álvaro Muñoz. En canto ao resto de partidos, pois siguen ganando todos os equipos favoritos para estar arriba. O Silvo San Pablo Burgos ganou ao Menorca cunha boa actuación de Gudmundsson e de Cremo. O Flexicar Fuenlabrada tamén deu boa conta do Odilo. Destacar aquí que Iván Cruz foi o xogador máis importante do equipo local, con 18 puntos e 27 de valoración. Parece quedar atrás esa lesión que tuvo a temporada pasada. Pasouno mal o Movistar en Oviedo, en Pumarín, un 76-78, e a falta de un minuto perdía 76-71. Unhas accións individuais de Patricio Garino, de Francis Alonso e de Granger levaron a victoria para os madrileños. E o Betis, bueno, ganou con contundencia en Castellón 60-94. Polo demais, pois, continúa o Alicante sin poder ganar, pese a incorporar a Kacinas e a Sebastián Aris, e o Guipúzcoa ganou en Valladolid, incorporándose ao pelotón de perseguidores dos equipos que pretenden ascender a ACB. Polo demais, pois bueno, o Agropal Palencia tamén ganou con dificultades e continúa na cabeza da clasificación Fuenlabrada, San Pablo Burgos e Estudiantes, seguidos moi de cerca por Betis. Despois un grupiño de tres onde están os dous equipos galegos que esperemos que neste mes de diciembre, que vai ser decisivo, se poidan ir achegando á cabeza da táboa. Con enfrentamento directo entre ambos. Imos agora co presidente do Cobo Ourense, un auténtico placer, Eduardo Villar, que nos reciba no día de hoxe. Paco, moitas grazas, boa noite, a semana que vén máis, e espero que algo mellor aínda, si pode ser. A ver se todos son caras, non hai ningunha cruz. Boa noitiña. Moitas gracias, Paco, polo teu análise da xornada e imos, como xa estaba prometido, co presidente do Ourense Baloncesto, con don Eduardo Villar. Que tal? Como estás, Eduardo? Muy bien, muy buenas tardes. Gracias por invitarme. Ay, un placer. Por petición propia de Eduardo vamos a realizarlo en castellano. Yo recuerdo tu primera época en el 2022, hace 4 días, cuando entraste en el club y, bueno, palabras en distintos medios de comunicación, que tú hiciste una entrada, digamos, sosegada, despacito, tranquilito, con los pies en el suelo, después de la herencia que tenías de Pedro, ¿no? ¿Cómo fue ese proceso para ti? Hombre, yo llegué aquí con Pedro y luego ya las circunstancias sobre una serie de cosas que hubo ahí, apartaron a Pedro del proyecto y todo lo que traía, yo me quedé y la suerte que tuve es la gente que tenía alrededor, gente que estaba y gente que sigue estando, que la verdad es que fueron todo facilidades para poder iniciar un proyecto nuevo, lo que creíamos que era un proyecto nuevo, no porque lo que estuviera antes estuviera mal, ni muchísimo menos, todo lo contrario, pero sí que partíamos de una época, de un momento, una situación, de un año un poco extraño, con la entrada o no entrada de Grupo Hereda, con la gestión, con todas esas circunstancias que hubo, que todos conocemos, que al final se plasmaron en que quedó en nada lo de la continuidad de Grupo Hereda y quedamos los que estábamos aquí continuando con el club. Sí, pero tú comenzaste con Pedro Fernández, como estás diciendo, sí, pero cuando ya no había detrás nada que te aguantase, sino que eras tú la cabeza visible, es lo que yo me estoy refiriendo, ¿no? Ese primer paso ya de ser presidente real. Sí, pero bueno, eso no fue tan difícil, vamos a ver. Eso nació con un proyecto, con una idea, luego esa idea se torció, es cierto que se torció, pero ya en esa idea ya estaba metida gente de aquí de Orense, no estaba yo solo, no era yo el que estuviera ahí agazapado ni nada, sino que ya yo entré con gente de Orense y esa gente de Orense siguió conmigo y seguimos estando ahí. Entonces no fue el pasar de la nada al todo, fue un proceso, la verdad es que más tranquilo de lo que yo pensé que iba a ser por las circunstancias que se estaban dando. No fue muy problemático. Para mí no fue muy problemático. Quería hacerte otra pregunta antes de que comenzase Andrés, desde un punto mucho más cercano, desde la propia ciudad de Las Burgas. Esta temporada es una temporada, digamos que, bueno, que los requisitos se están cumpliendo, ¿no?, para mantenerse una temporada más y además con resultados, pues, bastante buenos. Mi pregunta ¿es muy costoso con la temporada que estés realizando conseguir un sponsor? ¿Es muy difícil? Hombre, si no lo tenemos no será porque no lo estamos peleando. Sí, ya, pero es muy difícil o hay posibilidades de que eso se encuentre a medio plazo, porque el salto sería tremendo, ¿no?, con el equipo que tenéis ya en este momento. Hombre, nosotros con el equipo que tenemos estamos orgullosos y pocos cambios en principio prevemos que pueda haber. Entonces, el tema económico en ese sentido ya no nos afectaría tanto. Sí es cierto que el tener un patrocinador principal con alguien que diera el nombre y diera un impulso económico al mismo tiempo al club, la verdad es que vendría muy bien a todos los niveles, sobre todo a nivel de estabilizar toda esa situación que viene de atrás, que no es que sea problemática tampoco, pero la verdad es que nos daría un poco de sosiego y de tranquilidad, que no es que no la tengamos, pero la verdad todo lo que sea ayuda, bienvenido sea. Y quizá, hombre, estamos peleando día a día peleando y no peleando, buscando ese patrocinador que puede llegar en cualquier momento, puede llegar mañana, puede llegar en toda la temporada. Nosotros estamos todo el día trabajando en ello. Bueno, pero acercando un poco más las posturas, ¿en qué proceso está ese patrocinador? Cuando lo haya lo podremos anunciar. Es que si no es hablar por hablar. Ya hubo no hace mucho una posibilidad ahí que se truncó y entonces no, hombre, nosotros consideramos que es mejor trabajar desde dentro y en el momento que esté todo fijo, cerrado y hablado, pero sobre todo ya firmado, no hablado, sino firmado y cerrado, pues en ese momento expondremos a todo el mundo la situación y ese patrocinio. que desde luego estamos deseando que llegue. Que en el 25 estará seguro. Seguro, seguro. Sí, seguro, sí. Seguro. No, entonces, el 25 ya es la temporada que viene es una, pero estamos peleando todavía por esta para conseguir incorporar un patrocinador ya para esta temporada, ¿no? Correcto. Temporada 24-25, exactamente. Dentro del 25 en esta propia, seguro. No hay que dar nombres, que no es el momento, por si acaso se tuercen las cosas, pero seguro. Andrés. Sí. Bueno, pues, bueno, Eduardo, buenas noches. Buenas noches. Encantado de saludarte. Bueno, la primera pregunta es obligada, ¿no? Después de este inicio de temporada tan bueno, yo creo que por encima de las expectativas de todos, ¿no? De afición y de todos, ¿el objetivo sigue siendo la permanencia del Club Ourense Baloncesto o ha cambiado la idea inicial? Yo creo que hay que apuntar un poquito más arriba, cuando menos intentar. El fin es entrar en el playoff, es lo que estamos luchando para que sea así y donde creemos que tenemos que alcanzar, superar, tenemos que ir fase a fase, eso está claro. La primera es superar esos 12 o 13 partidos que puedan ser necesarios para salvarse, pero yo creo que tenemos que pensar ya en una cota un poquito más alta que esa. No hablamos ya de las aspiraciones de un ascenso o no ascenso, pero sí de llegar un poquito más arriba, cuando menos entrar en el playoff. Creo que es algo que podemos alcanzar, que pensamos en ello, y no solo por los resultados, sino viendo el equipo, cómo está funcionando, cómo se están haciendo las cosas a nivel deportivo y a nivel de club. Creemos que es la aspiración a la que tenemos que, como mínimo, que llegar a ese playoff. Cuando como presidente hablas con Moncho como entrenador, Moncho, supongo que en su postura está pidiendo algo más, está contento con la plantilla que tiene ahora mismo. ¿Cómo lo ve él? ¿Ve que el COB llega con fuerza, que llegará con fuerza a esa época de playoff tan imprevisible, con tantos viajes, tantos partidos? ¿Cómo lo ve? Hombre, yo a Moncho lo veo muy animado con el club, con el equipo que se hizo, que él formó parte de hacer ese equipo, no se le dio hecho. Cuando llegó había algún jugador que él estaba contento con que estuviera, no nos manifestó para nada, todo lo contrario, que hubiera alguno que no quisiera, sino que los que estaban ya que se habían renovado del año anterior, él estaba contento con ellos y a partir de ahí él fue partícipe directo de los fichajes que se hicieron. No es que se le impusiera ningún jugador. Todos los jugadores que se ficharon, él fue parte directa en esos fichajes. Desde luego, los que no opinamos mucho fuimos la directiva en qué jugadores había que fichar y cuáles no había que fichar. Eso fue un tema absolutamente deportivo, liderado por Moncho y también especialmente por el director deportivo que tenemos, por Sergio. Quizás, Eduardo, uno de los mejores fichajes de esta campaña, 2+1, es Moncho López, ¿no? Hombre, los resultados lo dicen. Y la verdad es que el trato, el comportamiento que está teniendo, no ya, o sea, a nivel de club, ya aparte de como persona, que hasta ahora es exquisito el comportamiento que tiene, pero lo que nos ha demostrado es que es una persona de club. No viene a hacer sus números, no viene a hacer su campaña, viene a sumar al club y a elevar el club a lo más alto. Entonces es lo que nosotros más valoramos del trabajo que está haciendo Moncho. Y un periodo de continuidad que son 2+1. Sí. Con lo cual se puede realizar un trabajo a largo plazo, ¿no? Ilusión. La idea siempre fue esa. Si queremos hacer un proyecto no podemos estar cambiándolo continuamente. Entonces queríamos partir de un entrenador que se quisiera sentar aquí en Orense. Cuando apareció la posibilidad de fichar a Moncho, pues la verdad nos volcamos ahí en eso y tampoco fue. Él quería venir, nosotros queríamos que viniera. La verdad es que no fue tan complicado como puede parecer, pero sobre todo porque él también quería venir y estar aquí en Orense. Entonces nosotros aprovechamos un poco la situación también y la verdad es que conseguimos que viniera, que era lo que nosotros queríamos, sin despreciar, por ejemplo, que estaba Félix el año pasado, que no tenía nada que ver. Pero cuando surgió la oportunidad de Moncho, pues sí que es cierto que nos gustó mucho. Y claro, la idea no era fichar a un entrenador, era fichar a una persona que quisiera implicarse en el club y tener un desarrollo en el club, no para un año, sino para un proyecto. Y creemos que en ese camino es en el que se le fichó y es el camino que él también tiene. Ese proyecto del que habla Moncho, ¿está viéndose trastocado quizá por esta concatenación de lesiones que está teniendo la plantilla ahora mismo? La lesión de Ignacio, la lesión de Criqui, la lesión de la graduación de Samu, ¿está alterando el plan? Yo creo que no. Vamos a ver, las lesiones están ahí, hay que contar con ellas, tenemos que trabajar con ellas y vivir con ellas. Y yo creo que el trabajo que se está haciendo a nivel deportivo conlleva que pueda haber lesiones, conlleva la situación que hay y no creo que afecte. Hombre, no gusta. El último partido nos faltaban tres jugadores importantes, aparte que son todos importantes, porque tampoco es una plantilla de 40 jugadores, son 12, nos faltan tres y eso ya se nota y se nota mucho. Pero bueno, aún así creo que se pudo ver que el equipo sigue estando ahí y que el hecho de que haya una baja, dos o tres, no afecta al rendimiento y a las ganas de los jugadores de pelear por el club. Claro, hablamos de esos fichajes, llegó Monteiro, pívot de rotación para 2 meses. ¿Está el COB en el mercado ahora mismo? Hombre, el COB no paramos. Realmente estamos mirando continuamente las distintas posibilidades que puedan haber y que puedan surgir, porque no estamos libres de lesiones, no estamos libres de que surja cualquier cosa. Entonces, se está continuamente pendiente de lo que está en el mercado, pero a todos los niveles. No es que estemos mirando que si hay un 1, un 5 o un nada. Estamos continuamente valorando las posibilidades que puede haber en el mercado para posibles incorporaciones que haya. De hecho, hay jugadores que están para toda la temporada y otros no. Entonces, eso no quiere decir que no vayan a estar. Monteiro sabemos que no está para toda la temporada, pero sí que quisiéramos que finalizado el periodo que tiene de contrato, pues que es valorable el que se pueda quedar, igual que Sergio. Claro, precisamente iba a ese tema. Sergio Rodríguez técnicamente terminó su contrato antes del parón de, bueno, justo en el parón de selecciones. Lo vimos entrenando estos días con el COB, jugó el otro día con el COB, renovó el contrato, está yendo por semanas, por meses. ¿Cómo está la situación contractual de Sergio? No, o sea, él tenía un contrato temporal, al finalizar el contrato temporal, antes de finalizar el contrato temporal y al finalizar el contrato temporal se valoró la posibilidad de que continuara. No es hasta, en principio, no es hasta final de temporada, pero consensuado entre el jugador y el club, y la verdad es que no fue tampoco complicado el que continuara temporalmente. Es la situación que él quería y es la situación que también el club quería. Entonces, en ese sentido, no hubo ningún problema, se renovó temporalmente y sigue estando ahí. Creemos que esa renovación temporal, o incluso el rendimiento de él, creemos que es el de un jugador que da igual que sea temporal que sea para todo el año. Creemos que está dando el rendimiento óptimo que puede dar y estamos muy contentos con él. Claro, por eso también quería continuar con eso. Al final Sergio está siendo un jugador fundamental en la rotación. Ahora mismo está en un estado de forma buenísimo, tiene un caché alto dentro de la categoría. ¿Sería descabellado pensar que se quedase hasta final de temporada? No, para nada. Vamos a ver, la situación que hay ahora es conjunta, es creada conjuntamente, hablado y la que las dos partes querían. Y no se plantea ninguna cortapisa a lo que se puede hacer, pero no solo con Sergio y con cualquier otro jugador. Hoy los dos que son temporales son Sergio y sería Monteiro. Cualquiera de los dos o los dos pueden quedarse o no, no sabemos. Es que estamos contentos con los contratos que se hicieron, ellos también, y no porque estemos contentos de llegar a un límite, sino porque estamos contentos porque es el tipo de contrato que las dos partes querían hacer con cualquiera de los dos jugadores. Entonces, en ese sentido no es que no tengamos ningún problema, es que estamos encantados con la actuación de ellos y la implicación que demuestran en el COB. Monteiro acaba de llegar y Sergio ya lleva 2 meses, más de 2 meses con nosotros y la verdad es que no, o sea, todo el mundo dudaba, mucha gente dudaba que si se quedaba, que si no se quedaba, que si qué iba a pasar. Bueno, nosotros vamos trabajando, a nivel deportivo, evidentemente es Moncho el que dirige y nosotros procuramos llegar hasta donde podemos con lo que Moncho quiere. Moncho a nivel deportivo, que no es el solo, o sea, Moncho a lo mejor es la figura que más se ve, pero no es Moncho el único que trabaja a nivel deportivo y a nivel de jugadores. Hay más gente dentro del club que lo está haciendo, especialmente, que es que hay que decirlo, es que Sergio Pérez trabaja mucho en ese sentido y trabajan de la mano Moncho y Sergio, y creemos que los dos y otra gente que también está ahí están haciendo un gran trabajo. Con respecto a la plantilla, lo que también hablábamos, la lesión de Samu Rodríguez el otro día en el Pazo se le veía todavía con muletas, con escayola. ¿Cuál es el plazo más o menos que tenéis para recuperación de Samu? ¿O todavía no hay plazo para que pueda por lo menos volver a entrenar? A nivel de lesión, como ya sabéis, nunca se sabe, pero nosotros confiamos que a finales de enero esté ya jugando. Hombre, decir si el 15 de enero, el 20 o el 30, ya, eso ya es más complicado. También son lesiones que, aunque no sean lesiones, son lesiones graves por el tiempo, pero no es una lesión que le vaya a dejar una secuela, una limitación para nada. Entendemos que va a quedar perfecto y entonces para que quede bien, desde luego las prisas no son malas, que por perderse un partido o dos más, lo mejor es que quede totalmente recuperado y que coja la forma que tenía cuando se lesionó, que creo que estaba, no sé, uno de sus mejores, si no era el mejor momento, uno de sus mejores momentos en su carrera. Sí, y bueno, cambiando un poquito de tema, diametralmente de tema, hablábamos antes de patrocinadores, de club. ¿Cómo es la sintonía ahora mismo con los máximos accionistas del club, Diputación y Ayuntamiento? La nuestra es muy buena con las dos partes. Creemos que Ayuntamiento y Diputación ahora están implicados con el club, están valorando más acciones de las que había hace incluso meses o así, y nosotros la sintonía ahora es total, tanto con Ayuntamiento como con Diputación. Nosotros les ponemos de cara lo que pensamos, lo que hacemos, cómo lo hacemos, les invitamos a que vengan a cualquier cosa que se haga, tanto a nivel deportivo como a nivel económico, de club, de gestión. No tenemos nada que, no decimos que ocultar, ya que evidentemente no hay nada que ocultar, pero sí que queremos que sean partícipes de lo que se está haciendo, porque aparte creemos que Ayuntamiento y Diputación, como accionistas y sin ser accionistas también como instituciones de Orense, tienen también que implicarse con el club e intentar ayudarle. Y con respecto a la situación que comentabas al principio, la situación de Pedro Fernández, esa posible entrada al Grupo Hereda, que parecía que sí, que luego que no, que Pedro amenazaba con judicializar todo el proceso, ¿eso quedó en nada? ¿Cómo estás? No, judicializado está. Vamos a ver, Pedro o Grupo Hereda, bueno, la empresa presentó dos demandas, ahora está una, la otra ya finalizó. Y hay una querella que presentó contra mí, contra Camilo, contra el anterior presidente, contra Jácome, contra Ayuntamiento y Diputación. Bien, yo no puedo evitar que una persona no haga lo que le parezca. Otra cosa es que considere que tenga más o menos razón. Lo que tengo claro es que yo no estoy preocupado. Creo que tampoco están preocupados los demás querellados. No creo que Camilo esté muy preocupado tampoco. Igual que Gonzalo, Jácome, ni la Diputación ni el Ayuntamiento. Creemos que se hicieron las cosas con una idea, esa idea se torció, creemos que justo la persona que lo torció fue la persona que ahora presenta las querellas, pues, perdón, la querella y las demandas, pues bueno, el juzgado ya resolverá lo que tenga que resolver, pero preocupados, yo preocupado no estoy, soy abogado, me dedico a las querellas, es la primera vez que tengo una en contra mía y bueno, me gusta más defender las de los demás, pero no me preocupa la mía en absoluto. En ese sentido, no hay ningún problema con acciones, con continuidad de club, no hay absolutamente nada de todo lo que amenaza o de lo que tiene dicho en distintos medios, ¿no? Es que la verdad es que tampoco sabemos mucho cómo está la cosa, porque si por un lado tiene el 20% de las acciones del COP, que es cierto que las tiene, por otro lado es presidente del Betis, como dice, por otro lado tiene el 99%, es que las cosas así tan claras, no debe tenerlas. Y lo que está claro es que nosotros no tenemos constancia de ningún cambio en el accionariado suyo del COP. O sea, para nosotros sigue teniendo el 20% mientras no haya una venta, un movimiento en sus acciones, nosotros seguimos pensando que él es accionista y punto. En el supuesto de que quisiera hacer un movimiento que comentas, ¿tendría que notificárselo a los máximos accionistas? ¿O podría él moverla sin comentar nada? No, no nos preocupa mucho, no, él tiene que comunicarlo, vamos a ver, tiene que comunicarlo tanto el comprador como el vendedor, pero de todas maneras tenemos dentro de unos días la Junta de Accionistas, vamos a ver quién viene. Eso es verdad. Vale, perfecto. Bueno, pasando a algo más agradable. Es cierto que desde que entraste en la presidencia, el área social del COB ha crecido mucho. Y a mí es algo que me alegra mucho, porque además la lleva Millán, que es una persona que conozco desde hace mucho tiempo, con un grupo de colaboradores. ¿Cómo ves ese trabajo en el área social y cómo ves ese retorno hacia la ciudad? ¿Cómo lo ves? Vamos a ver, bueno, Millán, hay dos personas. Sí. Es como si decimos Millán, no, son Millán y Gonzalo, Gonzalo y Millán, son tal para cual. Estamos encantados con el trabajo que están haciendo. Es lo que les gusta además a los dos. Están muy implicados. Estamos viendo que sí, que está creciendo mucho el club por ahí. ¿Qué es lo que queremos? Queremos hacer un club de Orense. De Orense, no de la ciudad, de Orense, provincia y un club de todos. Y creo que ahí tenemos todos cabida en este club. Y el área social creemos que está para eso, para integrar a gente no de baloncesto, de cualquier deporte, de cualquier actividad, que todos formemos un poco parte del club, y por eso queremos que todo el mundo tenga acceso, y ese acceso lo está trabajando, creemos que mucho y muy bien, especialmente por Millán y por Gonzalo. En Ourense, como bien sabrás, pues hace pues muchos años, durante muchos años tuvimos equipos de referencia también en el baloncesto femenino. Ese baloncesto femenino en la ciudad se perdió, por los motivos que sea y por infinidad de historias. Ese baloncesto femenino también lo cubrí yo, estaba en Liga Femenina 2. ¿Cabría la posibilidad de que el COB crease una sección femenina de deportes senior en el adelante, para el futuro? Está ya más que avanzado que como idea. Es algo que tenemos entre ceja y ceja y ya para la temporada siguiente. Tenemos que hacer, como sea, un equipo senior femenino del COB. Así de claro. Excelente noticia. Esperemos que no falle, pero ya lo quisimos, ya estamos trabajando en ella, este año no pudo ser por las circunstancias, pero seguro que el año que viene, o mucho me equivoco, o va a haber un equipo senior femenino del COB. Eso es una noticia excelente. Después, también con respecto a la masa social, algo que he notado también en estos dos últimos años es que la afición se ha enganchado de verdad de nuevo otra vez al COB, ¿no? Quizá, como bien decías, ese año de Pedro dejó el ambiente un poco revuelto, pero sí de nuevo la afición vuelve a estar enganchada. ¿Cómo va el nivel de socios? ¿Cómo va captación de nuevos abonados? ¿Cómo está yendo la campaña? Creemos que va muy bien. Vamos a ver. Tenemos más socios ya ahora que el año pasado. El año pasado ya hubo más que el anterior. Y aún hay que tener en cuenta que aún faltan esas dos, bueno, hay una pequeña campaña ahora de atracción de socios con el Black Friday y todo eso, que se sumó gente a eso, y luego habrá en enero, habrá una segunda parte para la segunda parte de la temporada para incorporar nuevos socios, y creemos que este año, hombre, a los 1.500 llegamos seguro, y de ahí tenemos que pasar. La aspiración inicialmente era de intentar llegar a los 2.000, pero sabíamos que eso era muy complicado, pero no renunciamos a llegar a 2.000 socios. Este año no va a poder ser, pero lo trabajaremos para que el año que viene pueda serlo. ¿Qué crees que le falta? No sé si al COB o al aficionado de Ourense para que se enganche definitivamente al COB y vuelva a esas épocas de 2.500, 3.000 socios en la ciudad. Yo creo que estamos trabajando para que sea así. Luego, a partir de ahí, el ir de cara, enseñar lo que somos, el grupo de personas que estamos, que no somos excluyentes, que queremos que se integre todo el mundo en el COB, tanto a nivel social como incluso a nivel directivo. Aquí, todo el que quiera sumar tiene cabida. Entonces, lo valoramos a nivel club y creemos que luego el punto deportivo también hace falta, pero ya depende de nosotros, no depende de nosotros. Que entre la canasta y que no entre la canasta, creemos que es muy importante a todos los niveles, incluido a nivel de que haya más socios. Pero creemos que estamos trabajando en ese sentido para que aumente la masa social y creemos que en ese sentido vamos bien. No creo que la gente está valorando el trabajo, está viendo que están haciendo cosas en el área social, hay muchas cosas que están haciendo que creo que, hombre, que en poco tiempo se verá que vamos evolucionando, que vamos para arriba y que tenemos que ya alcanzar a cotas más altas. Pero también hay que tener los pies en el suelo y pensar que no podemos pensar, ahora ya vamos a tener un equipo para estar en ACB. No, vamos a crear una estructura que creemos lo que es lo que se está creando para intentar llegar a ACB. También hemos visto también a través de las redes sociales y todo lo que hacéis en redes sociales que la masa empresarial de Ourense, el pequeño empresario, también se está sumando poquito a poco, ¿no?, a este proyecto. ¿Cómo valoráis y en qué medida está aportando incluso a presupuesto, al día a día del club? ¿Está siendo como un balón de oxígeno para el club? Nosotros si algo estamos contentos a nivel económico en ese sentido es la empresa pequeña. La empresa que aporta lo poquito que puede, o sea, no... Una empresa en Ourense hay mucha pequeña empresa, pero la pequeña empresa tampoco puede aportar grandes cantidades. Pero son precisamente esas Pequeñas cantidades que la pequeña empresa puede aportar, donde se está valorando que el club está creciendo. Si a lo mejor no sé cuántas empresas podía haber antes, pero estamos seguros que se ha multiplicado exponencialmente el número de empresas que están colaborando. De hecho, hace poco nos llevamos la sorpresa de que, sin contarlo, una empresa nos llamó, una empresa pequeña, que quería ayudar, que quería sumarse al club. Y para nosotros eso es un orgullo y una satisfacción y decir, bueno, algo estaremos haciendo bien cuando incluso alguien que aparece, sin más, que no le pedimos nada y que dice, yo quiero ayudar. Y la verdad, estamos encantados con eso. Bueno, estamos viendo también en otros clubes como Breogán, que tienen problemas con el pabellón, que tienen problemas con las instalaciones. En el caso de Ourense, no, el Paco Paz parece que tiene buena salud. Sin embargo, ¿os falta algo en este Pazo Paco Paz o estáis perfectamente contentos con la instalación de la Diputación? Hombre, si tenemos que pedir más cosas, desde luego pediríamos muchas más. Perdona. Pero bueno, la verdad es que se está portando bien. Quejarnos, pues claro que nos quejamos. Nos quejamos todos los días. Y más que nos dieran, más que pediríamos. Hombre, el mayor problema que podemos o que creemos que podemos tener es a nivel de que necesitaríamos más horas para más cantera y generar, pues eso, más club. Y entonces creemos que así es como podríamos crecer un poquito más. Pero bueno, la Diputación está ayudando, el club, o sea, el club, el campo es de la Diputación, se están portando bien con nuestras pequeñas, no discusiones tampoco. Nosotros pedimos y vamos consiguiendo. La verdad, estamos contentos con el trato que se nos está dando. Hablabas de, justo me vas saltando los temas y eso es maravilloso, vamos enlazando. Hablábamos de la cantera, hace unos años hubo una reestructuración de la cantera del COB. ¿Cómo va ese crecimiento y reestructuración de la cantera? ¿Cómo la ves? Bien, lo que nos pareció cuando llegamos era como que estaba un poco separada la cantera del primer equipo. Y nosotros lo que queremos es precisamente que sea al revés. Queremos integrar la cantera en el primer equipo y el primer equipo en la cantera, haciendo con acciones concretas, por ejemplo, que los jugadores del primer equipo de alguna manera apadrinen cada uno un equipo, que los niños de la cantera les guste venir a los partidos del primer equipo y que al mismo tiempo ayuden de alguna manera, que es lo que están haciendo. Fomentar esa unión, ese grupo, que ayude incluso la cantera, puede no, puede y ayuda económicamente, porque se realizan acciones como por ejemplo las rifas, la lotería, donde la cantera es muy importante a la hora de sumar, participan en eso y todo eso supone economía para el club. Y es lo que queremos, que haya más equipos, no tampoco llenar de equipos, hacer un montón de equipos del COB, sino ir organizando poco a poco y hacer una unión para que haya un club, no haya dos equipos, uno de cantera y otro el primer equipo. Aquí que haya solo un COB, que sea un COB de la provincia de Orense. Esa idea de hacer un COB referente en el que todos los clubes terminen convergiendo en el COB, es decir, la élite de los jugadores de base, se está trabajando en ello para que esos jugadores que destacan en otros equipos de la provincia terminen en el Club Ourense Baloncesto. Hombre, es lo que gustaría, es lo que nos gustaría realmente. También creemos una cosa, los niños no tienen que crecer en el COB, tienen que crecer en su casa, en su equipo, y a partir de ahí desarrollarse, crecer a nivel deportivo, me refiero, y bueno, que poco a poco, claro que nos gustaría que los que fueran destacando fueran integrándose en el COB, pero tampoco sin que eso sea una obsesión. Para nosotros no lo es, y creemos que para ellos tampoco sé que lo debe ser, porque lo que tiene que ser es que crezcan en sus clubs y a partir de ahí, con una buena sintonía entre clubs, por supuesto que nos gustaría, como equipo que tenemos, la mayor, o sea, estamos en la mayor categoría, pues que esos niños acabaran jugando en el primer equipo del COB. Eso sería lo ideal. Algo similar a lo que sucede con Isaac Cruz, con Isaac Cruz, no, perdón, con Isaac Vázquez. Sí. Ahora mismo cedido, ¿no? Fichado a largo plazo por el COB, casi una trayectoria similar a la que tuvo su padre en los años 90, porque además está en León, como estuvo su padre. ¿Sigue habiendo buena sintonía con el Bosco de cara a entrenamientos, de cara a formación de jugadores? ¿Cómo está esa situación también? Sí. Sí, vamos a ver, no es que haya un convenio cerrado, firmado, con unas cláusulas estrictas, no, hay una colaboración. Isaac es aparte, Isaac es un jugador de baloncesto que nos interesaba. Se nos ponía mucho mejor porque era de Orense, y entonces, Claro. Y entre él, el padre, pues la verdad es que sumarlo, nosotros estábamos encantados y tenemos que ellos también. Pero con el resto de no solo del Bosco, especialmente con el Bosco, que tiene incluso jugadores que colaboran con el COB, vienen a entrenar algunos con el COB, que creemos que eso es bueno para los dos clubes. Nosotros no creemos que sea bueno para nosotros ni bueno para ellos. Creemos que es algo que es al 50%. A nosotros nos viene muy bien para una serie de cosas y a ellos les viene muy bien para otra serie de cosas. Y entonces, en ese sentido, creemos que no es tan necesario el que haya un convenio escrito como que haya un convenio continuado. Y bueno, ya un poquito hablando en clave futuro, el COB ahora mismo pues parece que es una balsa de aceite, es decir, a nivel deportivo bien, a nivel institucional bien, a nivel directiva bien. ¿Qué retos tiene ahora el COB por delante? El deportivo. Nosotros el mayor reto que tenemos ahora, lo que queremos es pelear por entrar en el playoff y a partir de ahí no empezar a soñar, sino empezar a pensar que tenemos que cada vez hacer crecer el club un poquito más. Cada año un poquito más, cada año un poquito más, para intentar llegar a ACB y a partir de ahí seguir soñando, seguir soñando. Es la idea que tenemos. Bueno, si ya nos ponemos a soñar, pongámonos que como buena cenicienta que está siendo ahora mismo el Club Ourense Baloncesto en esta primera federación, que yo seguiré llamándola LEB Oro eternamente porque se me va la cabeza. ¿Qué sucedería si ascendiese ese Club Ourense Baloncesto? ¿Hay estructura de club como para asumir ese proyecto? ¿Volverá a pasar como en 2015, en el que nos llevamos todos un gran palo? ¿O cómo lo ves? Hombre, yo no creo que la situación sea la del 2015, pero sí es cierto que si me preguntas, la estructura aún le falta un poco para poder sostenerse ahí. Porque una cosa es ascender, que se asciende deportivamente, pero luego hay que tener una base, una estructura de club que es complicado. Luego la ACB no es la primera FEB. Entonces hay que tener mucho cuidado y tener los pies en el suelo. Evidentemente, nadie va a hacer ascos a un ascenso. Habría que buscar la manera y habría que buscarla. Y seguro que habría quien se sumara. Evidentemente, los resultados deportivos ayudan a todo. Ayudan a esa balsa de aceite, ayudan a que se sumara más gente y ayudan a que en esa situación de un ascenso, pues habría que buscar la manera y seguramente no, seguro que se conseguiría el estar ahí, pero teniendo los pies en el suelo hay que tener claro que hoy la estructura del club aún está un poco, hay que trabajarla para poder estar en ACB. Cuando dices que le falta un poquito, ¿te refieres a la parcela deportiva en cuanto a estructura, entrenadores, preparadores físicos, o también a nivel directivo hace falta más volumen para crecer? Hombre, a nivel directivo ya te decía, es que nosotros, cualquiera que quiera venir a sumar, bienvenido sea, no tenemos ningún problema. Cualquiera que quiera apoyar económicamente, bienvenido sea. El club a nivel deportivo hoy está en manos del director, es Moncho. Moncho no tiene un contrato de un año, tiene un contrato para hacer crecer al club. Y es lo que queremos, nada más. Ese crecimiento nos tiene que, tenemos que hacer, intentar hacer que llegue a ACB, pero teniendo los pies en el suelo y pensando que hay que ir poco a poco. A nivel económico, evidentemente, la ACB hoy es una locura, pero no creo que tuviéramos problemas para hacerlo. Bueno, problemas los íbamos a tener, pero no creo que dejáramos de conseguirlo si hubiese ascenso. Eduardo, serás consciente de que la primera pieza la tienes. Moncho en Gijón, has visto lo que ha hecho, ¿no? No, yo veo lo que hace Moncho en Orense. No, el ascenso ACB me refiero. Con un equipo que no contaba, etcétera, etcétera. Así que No, estáis hablando de ACB, la primera pieza la tienes ahí. Sí, y no tenemos esa pieza para un año. Lo tenemos ahí Por para eso, tener una continuidad. claro. Pero no creo que se haga el club con una pieza. Creo que son muchas piezas que hay que encajarlas y que creemos que vamos por el buen camino. Y evidentemente una pieza muy importante es esa. El máster para crecer, está claro. ¿Cómo es la relación con el vecino, con Obradoiro? Bien, no hay. El año pasado nos tocó con Leyma, este año nos toca con Obradoiro. A nivel Galicia no tenemos ningún problema con Obradoiro. La rivalidad estará ahí, vamos a jugar con ellos en unos días. Eso es. Ahí y nos pillan en Navidad, bueno, a ver qué pasa. Nosotros vamos con toda la ilusión para ganar. Y a partir de ahí, por lo que tenga que ser. No hay ningún problema con ello realmente. No, ni tiene por qué. Deportivamente, ¿cómo lo ves? Obradoiro. Sí. Obradoiro lo veo muy bien. Obradoiro tiene un gran equipo. Y Obradoiro va a estar más arriba seguramente. Lo que esperemos es que esté, aunque esté más arriba, que nosotros estemos un poquito más. Para todos los espectadores que tenemos en Santiago, ¿qué deseos tienes para el club santiagués, para el Obradoiro? Que queden por debajo nuestra y que sean segundos. Andrés. Bueno, yo creo que, bueno, hablábamos de rivalidad, yo quiero hablar un poquito más también de lo nuestro. Hablando del COB, había varios jugadores que eran como apuestas. Moody era una apuesta, Tricky era una apuesta. ¿Tenéis miedo a que, viendo cómo se está moviendo el mercado en Liga CB, cómo se está moviendo el mercado en Primera FEB, vengan los cocos a pescar en las rebajas en Ourense, o realmente tienen contratos que no permiten su salida? Tienen contrato para este año. Los jugadores que tienen el contrato lo tienen que cumplir, lo van a cumplir, y aparte creemos que están contentos, muy contentos en Orense, y que no nos lo planteamos porque creemos que es una situación que no se puede dar. Nosotros queremos que cumplan el contrato, ellos quieren cumplir el contrato. Para nosotros no fue una apuesta. A lo mejor fue una apuesta para gente que no los conocía, pero evidentemente cuando se les fichó es porque se hizo un seguimiento de ellos profundo. No es para una apuesta, puede ser para quienes no estaban ahí, pero los que estaban, desde luego, ficharon con cabeza y con mucho criterio. Sí es cierto que luego hay jugadores que pueden responder mejor o peor, pero bueno, la verdad es que fue un trabajo que no se hizo a última hora, se vino trabajando desde hacía bastante tiempo en esos jugadores, en todo realmente. Bueno, esta es una pregunta así un poco de a quién quieres más, a papá o a mamá, pero ¿hay algún jugador que te haya sorprendido especialmente de los que han llegado nuevos esta temporada? La verdad es que no. ¿Alguno especialmente? Sí. Hombre, Martín. Martín, sí, porque un chaval joven gallego que fue el año pasado estaba en segunda, en la LEB Plata, y lo veo y creo que el crecimiento de él puede ser muy grande. Pero también lo digo pensando que es de los pocos jugadores que tiene contrato no solo para este año. Ya la idea ya la teníamos con él de que era un jugador que puede explotar, y luego es que el resto estamos encantados con todos. Es que no tenemos ningún problema con ninguno. Creemos que ellos lo que hacen es estar muy unidos, y creo que gran parte del resultado deportivo se basa en eso, en el compañerismo que hay entre ellos y con el cuerpo técnico. Andrés, vamos con las dos últimas porque sí. Habíamos pactado con Alejandro, que le agradecemos esta gestión. Alejandro Benavides, 30 minutos y los hemos ya, bueno, vale, alargado de más, ¿no? Bueno, pues la última ya, venga, solo voy a hacer una más. Hablábamos de jugadores, de muy buen rendimiento prácticamente de todos los jugadores esta temporada. El COBE hizo muy buen trabajo este verano, renovando muy pronto a jugadores importantes. Ya hemos empezado a trabajar en próxima temporada, todavía es pronto. Sí. No, ya empezamos. La verdad es que no es que empezáramos, es que no paramos. Vamos a ver, desde el momento en que se acaba de hacer el equipo para un año ya hay que empezar a pensar en el siguiente. Aunque claro, queda mucho tiempo y las circunstancias cambian mucho. El trabajo es un trabajo que se hace, pero muy de lejos todavía. No podemos decir, no, es que tenemos pensado este jugador para el año que viene. No, tenemos pensado primero que hay jugadores que tienen contrato para el año que viene, tenemos pensado que hay jugadores que posiblemente que queremos pelear para que renueven. Se está mirando algún jugador para el futuro, pero tampoco de lo que pueda venir nuevo, realmente no hay nada concreto. Sí estamos pensando que tenemos que trabajar ya en los jugadores que sí queremos que estando aquí, deben continuar aquí. Eso. Bueno, pues por mi parte estamos completas. Pues a mí me queda una pregunta siempre, Eduardo, que realizo tanto a entrenadores como ahora a presidentes. Es un poco retrospectiva. En la historia del club, ¿te atreves? Los Jackson Five, en aquella época con Cinsey, pues queda aparte Fito Rivas, ¿no? Pero 10 jugadores en la historia del club. ¿Que si puedo? Si puedes decirme 10 jugadores en la historia del club. Hay muchos, no me hagas empezar a decir uno. Ya dije uno que no debía decir, hablar de un jugador que hay en la plantilla. No me hagas hablar de jugadores que había antes. Te podría hablar especialmente de 2, 3, 4 jugadores, pero porque son de Orense. Pero no me hagas decir jugadores Que pasaron por Orense, porque fueron muchos, y que posiblemente los 10 que diga, o los 5 que diga, o los 15 que diga, habrá otros que estarán pensando que debían estar, sobre todo por si me olvido de alguno de los que son de aquí. Gallego e políticamente correcto. <laughs> Eduardo, de verdad que é un auténtico placer, presidente, que estuvieras con nosotros dun modo sosegado, tranquilo, exponiendo a la afición orensana e también a toda la afición gallega al baloncesto, pues cómo se encuentra el club de las Burgas, ¿no? Y sobre todo la alegría que se ve, la tranquilidad que transmites hacia todos los que te estamos viendo, que eso siempre funciona. Muchas gracias. Un placer muy grande, Eduardo, y Gracias. nos veremos la próxima vez con patrocinador y con más de 2.000, si Dios quiere, socios en el club. Esperemos que no sea dentro de mucho tiempo, entonces. Que haya mucha salud y que vaya todo muy bien. Venga, muchas gracias, un abrazo. Hasta luego. Gracias, Eduardo. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos. Na súa opinión. Acabamos de escoitar a Eduardo Vilar, que é o presidente do COP, do Ourense Baloncesto. Non sei con que os quedades do que falou agora. Bueno, eu penso que o cambio de obxectivo con respecto ao principio de tempada, ese búsqueda do playoff, para mí é unha enorme ledicia o feito de que o COP xa teña en marcha ese proxecto para un clube feminino senior e despois a continuidade xa pensar en tempadas seguintes con xogadores, comezo de a falar con xogadores e despois eso, a tranquilidade que leva o COP, que moitos ourensáns non están acostumados a esa tranquilidade. E aparte que sempre pedía a Sergio, non? A tema dun sponsor. Sí, bueno, eso... Hombre, eso é importantísimo, ter un sponsor e, sobre todo, que non dependa de decisións políticas. O de Ourense é moi triste o que se viviu en Ourense cando ascendeu, despois como se engañaron por as guerras políticas e o equipo quedou aí sin poder ascender. Eso, o que pasa que eso tampouco saíu á luz pública e é o que pasa neste país. Pois, sería fenomenal que atoparan ese sponsor, que lle dera estabilidade económica ao club, que axudaran ás institucións públicas, que axudaran como están axudando ao baloncesto, non sei en que medida, que se deixen de organizar, está moi ben que veña a selección española a Galicia, está perfectamente que veña, pero si ese diñeiro se pode investir en no Ourense, no Obradoiro, no Breogán, no Leyma e tal, é o baloncesto que temos día a día, semana a semana, o que vai a xente ver, o que van a ver os chavales, o que eso é facer país e é facer patria. Mantendo o deporte de élite, con axudas, porque senón sabemos todo como é, que é imposible, e que veña a selección está ben, pero si ven gratis, ben, pero si ven cun custo elevado, como veo algunha vez a Ourense fai X anos, sí. Tal,. Que aquela cantidad astronómica, pois o co que ben lle viña aquel diñeiro para estar na élite do baloncesto. Pois imos ca xornada, cara e cruz e casi doble cara por pouquiño. Se vos parece, como sempre, a nosa tradición, comezamos co equipo gañador, neste caso Obradoiro, con unha boa nova engadida que é Álvaro Muñoz. Como vemos neste vídeo, Álvaro Muñoz volveu a xogar co Obradoiro. Sergio, o noso analista, especialista do Obradoiro. Sí, foi unha gran alegría, porque Álvaro, aparte de como xogador, é unha gran persona, é un tipo moi querido aquí en Compostela, xa leva varias temporadas, e, bueno, ya gran ovación da tarde en Santiago no Sar foi para cuando Álvaro saíu á pista, porque fixo quecemento, aínda subín un vídeo ás redes del, pero non estábamos moi convencidos de que pudera xogar, pero tal como iba o partido, pois que mellor oportunidade para xogar uns minutos, buscou a súa tripla que despois dixo que pensaba que entraba, pero ao final non entrou e xa te digo, foi a mellor noticia, aparte da vitoria, o reencontro outra vez ca pista de Álvaro, porque desde marzo foi cando se lesionou, pois son meses aí de penuria, de moito traballo, e ten esa recompensa, e lle vai ver, se Álvaro está ben, vai vir moi ben ao equipo, que ademais agora se acaba de reforzar e dunha forma moi moi importante. O partido sin historia. O Obradoiro está xogando moi ben. Non ten nada que ver co equipo de principio de temporada, é un equipo moi coral, un equipo que comparte moitísimo balón, se ve que hai moi bon ambiente entre os xogadores, hai detalles destos do banquillo que cada vez que entra ou sai un xogador, os típicos saúdos de toda a ringleira, incluso os que están lesionados. A mí me parece gastar enerxías en balde, pero bueno, se nota que hai bo ambiente e o equipo está moi, eu vexo un equipo moi moi ben traballado por parte de Gonzalo. Entonces o partido, pois bueno, chegou un momento que iban de cuarenta e tantos e serviu pois para ver a un chaval da canteira que eu creo que este sí pode ter minutos, bueno, aínda que ahora que a fichaxe do base xorxiano, pois igual non, Grela, que é un chaval moi novo, e é dos que está utilizando Gonzalo, hai un chaval, o Nueto, que é un pívot que é internacional nas categorías inferiores, e outro chaval Arguindei, que é un aleiro, pero eu, polo que vexo, este chaval Grela, creo que é o que vai a ter minutos, porque non vos podedes imaginar como saíu á pista. Xogou moitos minutos, e unha intensidade increíble dirixindo o equipo, xoga de base, e, bueno, é outra das noticias do Obradoiro esta. Si vos parece, imos escoitar a Gonzalo xustamente falando deso, do partido, do equipo e dos xeaeiros. Un 10 para eles. Enormes gracias, infinitas gracias a la gente que viene a animarnos a ver los partidos, que era un ambiente fantástico. Lo que más lamentaría como entrenador es no sacar rendimiento de un jugador que tengo en mi equipo. Es decir, estos dos jugadores vienen con unas características a las que hay que sacar rendimiento. Y eso, a ese tipo de adaptación sí podemos decir que, bueno, vamos a intentar aprovechar, intentar no, vamos a aprovechar las cualidades que tienen estos dos jugadores que hemos traído. Si me preguntas si vamos a cambiar la estructura del equipo, no. No, los dos jugadores vienen a ayudar, pero evidentemente nos pueden ofrecer cosas que necesitamos aprovechar, claro. Bueno, Gonzalo, en cada rolda de prensa, o primeiro que fai é destacar aos aficionados, aos seareiros, é dicir, tanto cando xoga en Sar como cando xoga fora, ca xente que se desplaza a Zamora foron moitos, a Palencia non creo que vayan tantos porque é un xoves, non é moi bo día e non sei os que irán. Entonces, sempre destaca ese tema. Pois na roda de prensa, falando do equipo, falou tamén da incorporación destas dúas fichaxes, que el di que non van a cambiar, que non van a cambiar a estrutura do equipo. Eu teño as miñas dudas aí. Eu creo que si van a cambiar a estrutura do equipo. Non sei ao que se refire el como estrutura do equipo, que eso tamén hai que ver o que el entende por estrutura de equipo, ou o que podo entender eu ou poden entender os demais, non? E eu creo que ca chegada de Balvin, eu creo que vai xogar a veces con dous grandes, con Balvin e con Jake Stephens. Eu creo que Micovic vai ir ao 3, e coa chegada tamén de Álvaro, eu creo que Millán pode ir a xogar de dous. O que pasa que agora aí tamén coa fichaxe de Ratti, non vou dicir o apelido porque é impronunciable. Aí a ver como encaixa tamén eso, porque no sentido de con el e con Sergi en pista o equipo ofensivamente quizáis perda, porque este é un xogador novo, un xogador moi físico, un gran defensor, pero ofensivamente non é Leimanis, por así decirlo, non? Entón, os fichaxes son dos fichaxes de Raúl López, xa vos lo digo así de claro, porque eu cando vin o axente que poñía nas redes sociales que viñan ao Obradoiro David Carro, dixen, bo, fichaxe de Raúl, porque é o seu axente, o que fichou o que trouxo a Dawson, e, bueno, e o que pasa co de Balvin, eu creo que é unha pasta, eh. Eu creo que é moita pasta o que pode vir a cobrar este xogador aquí, eh. Xa que estás falando da autoría, perdona Andrés, das fichaxes, decir que se non hai ningún contratempo de última hora, o próximo martes, dentro da rolda de presidentes de clubes galegos, estará Raúl López connosco. Sí, Andrés. Sí, eu dicía, bueno, a fichaxe de Balvin, eu penso que é un dos pelotazos deste mercado tan movido que está tendo a LEB Ouro, pero bueno, tamén habería que ver, hai que ver como está a nivel físico, non? É un xogador que se está ben, vai ser diferencial nesta categoría, xusto antes de medirse ao COB, cousa que non me enche de ledicia, no. Pero bueno. Pero sí é certo que como a única dúbida que hai é como este a nivel físico. A ver, ven de China, de traballar pouco. É dicir, tú China vas a China que vas por pasta. Son os típicos xa dos xogadores que xa estaban, aínda que só ten 32 anos, xa están, xa se moven por pasta. A dúbida, que eu falei ademais onte con alguén relacionado co equipo e tal, e que actitud trae? Que predisposición ven? Si ven cunha predisposición de decir, veño a Obradoiro a subir o equipo. Si ven con esa actitud e tal, pois é unha garantía enorme. Dai ao club, dai ao equipo mil posibilidades, é dicir, poste baixo, rebote, xogar por riba do aro, que eso non ten o Obradoiro ahora tería tres cincos, porque Estevez daría xa, a ver, rebaixaría o tempo a minutaxe no partido, pero daría xa minutos de auténtica calidade, que é a que ten, e o chaval americano, Jack Stephens, pois eu falaba, o falaba tamén na tertulia, no faladoiro que teño na SER, de como vai a xestionar o corpo técnico e a dirección deportiva a esta situación con Stephens, porque tú pensas que é un americano Chegou este ano, leva aquí 4 meses. Non sei o que lle venderon, se viña de ser pívot titular ou no. Tuvo unha adaptación difícil. Entonces, ahora que vexas que che fichan a outro pívot, tú xa sabes o que pode pensar. Eu creo que xa falaron con el, creo que xa lle explicaron a situación, e eu creo porque Stephens, eu creo que si sigue nesta línea, eu creo que lle vai dar que vai ser un xogador importante para o Obradoiro, porque no partido de ante Cantabria xogou, non sei o minuto que xogou, non xogou moito, pero estábamos alí vendo e dices, bom, bom, bom entonces cando vas ao final miras os datos e dixo 17 puntos, 8 rebotes, 22 de valoración. É dicir, parece que deambulou pola pista, non? E entonces eu creo que é unha situación, e despois claro, coa fichaxe, pois ahora xa o posto de bases con Nacho Arroyo, ou con Nacho Arroyo Varela, ou Nacho Varela, non sei que nin que apelido utiliza, e con Sergi e con Rati é unha situación, é un posto que teñen moi cubertos. E eu, polo que sei, no Obradoiro, quen dirixe esta historia do Obradoiro, dice un base e un pívot. E a partir de aí formamos equipo. Que a teoría que eu mantiven sempre no baloncesto, base, aleiro, pívot. É unha premisa básica, sí. Sí, pero despois todo o que me cuenten estas novas normalidades, modernidades, perdón, de que bah, o xogador se adapta a distintos postos, que ahora xa tal. Vale, moi bien. Pero a min dame base, aleiro, pívot, como facía don Alejandro García Reneses. E ya está. E está todo descuberto. Non movo unha coma. Estou de acordo, completamente neso. Se os parece, imos co partido que o balón entraba, non entraba, iba, non iba e ao final quedou fora. Derrota do Ourense Baloncesto, escoitamos primeiro a Moncho López e a partir de aí comentamos. Estoy muy, muy, muy orgulloso del equipo. Estoy muy orgulloso, se lo transmití a los jugadores. Pero también tengo una sensación de enfado o de no frustración, que no me frustro, de enfado, de decir, creo que en algunos momentos nos faltó un poquito de, no sé si madurez, inteligencia, paciencia. Creo que segundo cuarto, que no es tan grave, pero luego en el tercer cuarto perdemos un poquito el control del ataque, entramos en un ritmo en el que Tizona... Nosotros jugamos con ritmo y también con muchas posesiones, pero tenemos que construir ventajas, tenemos que jugar mejor eligiendo el concepto con el que hay que atacar, ¿no? Si es un balón dentro, si es un pick and roll, si es un indirecto, y no lo hicimos. Llegábamos y tirábamos, nos parecía que eran tiros fáciles, y esto le dio a Tizona, yo creo que muy buena sensación. Eu penso que o discurso esperado despois dunha derrota deste tipo, non? Falábamoslo na previa con Sergio, falábamos de que o COB non podía caer nese xogo errático de intercambio de canastas cun equipo tan peligroso como este, e ao final véronse as dúas caras da moeda deste Club Ourense Baloncesto, un Club Ourense Baloncesto xoven, que é dinámico e divertido, pero tamén é inexperto, non? Foi capaz de anotar 36 puntos nun cuarto, que é unha auténtica barbaridade, cuns porcentajes de acerto maravillosos, pero despois nun segundo e terceiro cuarto, pois malos, eu penso que malos en cuanto a xestión incluso de emocións, de excitación, terminou caendo contra un rival que penso que foi mellor ao final, no, neses minutos finais. É certo que hai a posibilidade de gañar o encontro por esa semigancho, ese gancho de Gil, pero ao final, cando te xogas os partidos a cara ou cruz, pois ao final xogas esta baza. Contra Alicante saíu cara, que tamén puido saír ao revés, pero bueno, caeu do lado contrario. Penso que hai situacións moi boas neste encontro, como por exemplo que Aanen Moody foi determinante dende o inicio do encontro, non foi solo números enchidos ao rematar un partido, o debut de Monteiro para min foi positivo, aínda que se lle veu que falta ritmo, evidentemente. E despois un moi bo partido a nivel defensivo de Romaro Gill. Penso que puxo seis tapóns, seis, sete tapóns, moi ben posicionado. É certo que en ataque non é ningunha maravilla, pero bueno, se medía 2,15 metros, puxera seis tapóns por partido e metera 10 puntos, pois probablemente non estaría xogando no Club Ourense Baloncesto, con todos os meus respetos. Que pasa? Que a dinámica fala de que agora mesmo o COB leva seis victorias, pero as catro derrotas que leva son casi nos últimos cinco encontros, cinco ou seis. Entón, penso que hai que facer unha pequena reflexión si é certo que as baixas son sensibles, pero bueno, hai que ver que sucede agora mesmo. Que pasa coas baixas? A baixa de Crique, de Samu, sobre todo de Crique neste partido, pois evidentemente un equipo como COB, pois o nota, además é un xogador importante. Pero eu creo que eu estaba vendo o partido e en ese momento, porque como xa vin o Tizona aquí en Santiago, non? E xogan igual, vayan por diante, vayan por detrás, é dicir, correr, correr, chegar e tirar, correr, chegar e tirar. E aí hubo un momento do partido que o partido converteuse nunha auténtica atrapallada, non? Un descalzaperros, dixen eu, sí, dixen eu na casa, sí. Foi un descalzaperros. Así, unha cousa tal. E aí eu creo que o Tizona, que Ourense evidentemente levou as de perder, e aí o Tizona se encontraba, se vai máis ou menos cómodo nese tipo de situacións, porque é a súa filosofía de xogo. Tamén un pouco a de Club Baloncesto Ourense esa filosofía. E aí eu, despois, no que me deste de Moncho, no que escoitamos de Moncho, pois aí creo que ao equipo lle faltou certo pouso, certo saber ler as situacións e por aí se lle foi un pouco o partido. E ao final tamén é mala hostia. A última acción que ten aí, ese balón que queda, que vai, que entra, que non entra. Eu creo que hai falta sobre o xogador. Sí. Eu creo que despois vin a repetición, eu creo que hai falta co codo. Pero creo tamén é certo que, por exemplo, o partido de Rafa Lisboa tampouco é bo, é dicir, cando estivo el na cancha non deu quizá a tranquilidade que debería dar en momento do partido, contaxiouse desa precipitación que diste, Sergio. Houbo un momento no segundo e no terceiro cuarto que era un intercambio de pérdidas de balón que aquelo era que metía medo, é dicir, parecía un partido de voleibol case. Entón, caes nesa excitación, falábamos de Lance Jones, que iba a ter moitos tiros, e permites que Lance Jones anote tres triples prácticamente iguales, liberado, e mételo no partido cando estaba completamente fora. O base brasileiro penso que xogou moi ben. Pacheco. Pacheco, deu moi bo. Falábamos do rapaz internacional de Jordi tamén, Ten bo equipo, eh? Ten bo equipo, é que ao final ten bo equipo, pero xogan moi desordenado. En ese desorde, penso que se sentiron moito máis cómodos que o Club Ourense Baloncesto. Sí. A partir do xoves hai partidos outra vez. Sí, o Obradoiro ten o Galivier, o Tourmalet, a Baixada e porque vai o xoves vai a Palencia. O martes, estou falando de memoria, o martes ven Fuenlabrada. No siguiente fin de semana ven Betis, vai a Castellón, creo. Aí, 2 días despois, o 23, xoga en Valladolid a Copa, e o 20 e tantos, non sei que día é, 27, 28 ou por aí, ven Club Baloncesto Ourense o SAR, é dicir, son 20 días en que o Obradoiro se xoga unha parte importante da temporada. Tú imagínate se colle esa xeira de se gaña hasta esos partidos ante rivales directos, entonces sí que o equipo sí que ten serias opcións incluso de poder pillar a primeira plaza. E entonces o calendario do Ourense non o sei agora. Estaba comprobando agora mesmo. O Ourense xoga o día 8 contra Estudiantes, despois recibe a Zamora, despois ten tamén Obradoiro, penso que creo que ven Betis, creo que xoga contra Betis tamén, é dicir, é un mes complicado, complicado, verdade. Si vou mirar, que agora mesmo fuise na cabeza que foi un día complicado. Xoga contra Palencia tamén, en Palencia, o sea, Estudiantes en Madrid, Palencia en Palencia, recibe a Zamora e Obradoiro. O sea, vai ser un mes... Se vos tedes o Galivier, nós vamos polo Alpe d'Huez. No, vos facedes a zona de Ourense, a Moá, que é por Puebla, ali por Quiroga para arriba, San Clodio para arriba, a Moá. É un mes complicado. Hacia San Juan de Río, hacia Manzaneda, hacia arriba. Madre mía, sí, ten pendiente. Sí, hai que ver os tempos de recuperación de Criqui, que penso que non era nada grave, hai que ver a recuperación de Rosa, e de Samu ata mediados de xaneiro, esquecémonos, como dixo o presidente. Imos que temos aí pendiente xa Roberto Anidos, a Ovidio González e Sergio, que vai seguir con nós, que falabas antes de un descalzaperros. Bueno, continuamos entón. E quédome ca palabra. Despois da laretada de Primeira Federación, imos con Tormenta no Miño e con Ledicia en Coruña, na Torre de Hércules. Resultados diferentes, moi diferentes en ambos equipos. Empezamos por, xa directamente, Roberto, parabéns para ti. Hola, Ovidio, boa noite. Sergio, boa noite. Boas. Como estades? Hola, boa noite. Robert, se che parece empezamos escoitando a Epi, as súas declaracións pospartido. Bueno, al final no hemos tenido la opción de meter la última bola en el partido, al final del partido, y sí que hemos podido ejecutar bien la prórroga y llevarnos la victoria. Hemos hablado ahora un poco de que necesitamos controlar las malas decisiones en momentos importantes y inicio de tercer cuarto tenemos que controlar un poco, bueno, pues algunas situaciones de control emocional, de toma de decisiones, pero bueno, creo que hemos hecho muchas cosas bien para sacar la victoria de hoy y, bueno, pues no hemos dejado a Hasbrouck jugar muy cómodo, creo que hemos ganado la pelea del rebote. Creo que hemos entendido qué es lo que necesitábamos hacer defensivamente, a pesar de que en algún momento, bueno, pues, ellos estaban anotando, pero estábamos haciendo bien el plan de partido, las normas defensivas, y creo que también ha sido que hoy el final de partido hemos sabido jugarlo más tranquilos que en nuestro último partido, ¿no? Entonces creo que todas esas cosas nos han ayudado a nosotros a llevarnos la victoria el día de hoy. Sí, en verdade é un encontro, eu creo que un resultado importante, no?, pa este equipo, pa este grupo que viña de perder encontros e logo estas ventás nunha situación non de urxencia, pero sí de intentar sumar. Esta foi unha boa oportunidade, e máis nunha cancha que eu entendo que non é sinxelo gañar, e un equipo, pois un recién ascendido, igual que a nós, que é un resultado importante, non? Sobre o partido, eu se na previa, acórdaste que eu pedía defensa non houbo, porque acabou con 88, 88 o tempo regulamentario e logo os dous equipos con máis de 100 puntos, entón en realidade gañou o que tivo maior porcentaxe de tiro. En ese tema estivo mellor o Leyma Coruña, entón foi quen pois de gañar o partido, no? Sobre individualidades, bueno, todas elas ollando hacia Trey Thompkins a un nivel de optar e ser o MVP, o mellor xogador da xornada da ACB, e un Taylor que cando é capaz de anotar e de asistir a 15, partes iguais, 15 total, non? Sí, 15, sendo unha das as 15 asistencias lle colocan entre os máximos asistentes da competición tamén, da historia nun encontro. E bueno, un partido máis, unha victoria máis, tampouco o gallá se poida refrendar cunha victoria na casa contra o Manresa este próximo fin de semana, porque esta loita por intentar fuxir da zoa vermella non para, non? Eu, si vos lembrades do que falábamos o venres, co tema, eu dicía que unha das chaves para este partido pasaría polo traballo de Taylor, que en Granada estuvera moi ben defendido e anulado, e evidentemente si Thompkins leva absolutamente todas as luces do escenario, o teatro foi para el, pero sin o traballo de Taylor, o seu rendimento non sería o mismo. Eu creo que moita da chave do partido, aparte de por Thompkins, pasou por Taylor. Como era de prever, claro. Sergio, no tema, perdona un segundo nada máis. No tema Thompkins, entendo que das marcha atrás, non, Sergio? No, sí, do marcha atrás no sentido de que eu creo que dá marcha atrás todo o mundo. Que vira a Thompkins ao principio de temporada, a situación que estaba en de donde viña e a súa situación física. É dicir, eu dixen ao principio de temporada que era unha fichaxe arriesgadísima e creo que todo o mundo dixo, non sei no club, evidentemente, o que conocían a súa situación, evidentemente tiña moito máis datos que podía ter eu, os que seguimos o baloncesto. Eu vexo un xogador que creo que ten un mérito enorme, o tema do traballo físico de recuperación ca xente de Leyma, evidentemente, aí nos equipos ACB, nos equipos de fútbol de primeiro nivel, etcétera, etcétera, é moi importante ter un cadro médico, un cadro de fisios e un cadro de recuperadores de nivel, de alto nivel. Eso gaña partidos, eh? E eu creo que este é o caso de Trey Thompkins, que debeu chegar aí con moitísima humildade, con decir quero recuperarme, quero volver a xogar ao baloncesto, e doa súa calidade, no, nadie vai discutir a calidade de Trey Thompkins. Eu vexo moi fino, moi delgado e evidentemente pois vai ser un xogador, si o respecta o estado físico, importantísimo para Leyma. Que en canto partido eu non o vin, estuve vendo Breogán, e bueno, vendo os datos estadísticos, es victoria Made in Leyma, é dicir, si cuando Leyma está acertado no lanzamento exterior, cuando as porcentaxes de triplas suben, un equipo pois que pode gañar. Cuando ten problemas no lanzamento exterior, pois é un equipo que normalmente perde. No, eu estaba a dicir xustamente, bueno, que o que acaba de dicir Sergio, no? Eu creo que o Leyma vai xogar como sabe xogar. Entón, o día que as meta, pois poderá incluso competir con calquer equipo desta liga. O día que non as meta porque o seu rival sabe ao que xoga e o pode defender, pois, bueno, perderá encontros como xa foron, no? Sobre o partido, está claro, cando Barrueta mete cinco triples, cando Thompkins xoga dentro fora, cando Taylor dá 15 asistencias, incluso con Font con 9 puntos dende a segunda línea, con Diagne xogando máis e aportando esa defensa na pintura, incluso vendo xogadores que non están a xogar tanto como si estaban a xogar antes, como Burjanadze ou como Lima ou como... As pezas son diferentes, pero o xogo sempre é o mesmo e estamos nas porcentaxes. Se non logramos baixar dos 80 puntos de media un encontro, estamos en total mans dos porcentaxes e das perdas do balón. E logo, dende o dominio do rebote, como se explicaba fai algunhas semanas, non? Pero bueno, ben, un partido ben, hai que pensar que se gañou unha prórroga, partido igualadísimo, en un momento dado o Lleida púsose 9 por diante, logo xa entramos nun arriba, dos abaixo, o Lleida foi quen de empatar o encontro cuns tiros libres a 12 segundos do final, e logo na prórroga que un pouco un cara ao cruz, pois foi cara para o Leyma e un resultado moi bon, unha mágoa o perder en Granada como o fixemos por non xogar ben eses últimos minutos, ao mellor foron unha esperanza para intentar aprender de xogar esas últimas posesións como si fixeron en Lleida, non? Entón, pois bueno, a seguir. Sí, eu aí, por incidir un pouco no que estaba dicindo Robert e Sergio, trascendente tamén a xestión que se fixo con Thompkins nos momentos importantes do partido, dándolle descanso para que saíra cando de verdad se está cocendo o asunto. E o saber traballar eses últimos minutos para mí foi chave, con xogadores experimentados, veteranos e con ter un referente claro a quen buscar. E si falla ese referente, as outras opcións funcionaron, que foi o que lle acabou decantando a balanza, claro, quero dicir, porque sí, Thompkins sí, pero como decía Robert, Barrueta meteu as que meteu, bueno, todo o mundo tuvo que meter para chegar a eses guarismos que se marcaron ao final, entendes? Quero dicir que sí, non funcionou a defensa, pero metiche. Quero dicir, entonces, bueno, non sempre vai ser así, entonces todos sabemos que os equipos de abaixo se queren sobrevivir nesta competición, en principio todo pasa por non encaixar e a partir de aí construir. Sobre Sí, Thompkins, disculpa Sergio, sobre Thompkins, esa que, digamos, remato co tema do Leyma, xa o falamos en algún outro momento, o sea, eu cando se fichou a Thompkins falei co clube, eles sabían perfectamente cal era a situación, cal era o risco, porque era un risco, eles intentaban que este xogador estivera ben e cando estivera ben, que estivera moi ben, que marcase a diferenza. En certos encontros. O sea, en certos encontros que che enfrentas ante outro equipo similar a ti, ti teñas un Trey Thompkins a bon nivel, no? Eso foi polo que se fichou a este xogador. Pois xa veremos, no? Pois xa veremos, Ten opción de logo corte? Non. No. E logo hai unha cousa importante. Isto me recorda moito ao Obradoiro. Ti acórdaste, Sergio, que cando iban a fichar a alguén, pois sempre lles dicían, sobre todo se era interior, decíanlle, mira, aquí podes ter unha proxección moi boa, temos adestradores moi bos no interior, fíxate Kleber, fíxate este, fíxate o outro, que chegaron a xogar na NBA. Pois aquí, en Coruña, teñen tamén esta fama que ti dis, todo este cadro técnico de recuperación, de físico, o cadro médico, perdón. O médico Lariño. Sí, pero sobre todo o Gago, aquí quen leva os parabéns é un fisio que leva moitísimos anos no clube, que se chama Gus Gago, e que xa é incluso moi recoñecido o seu traballo para recuperar xogadores. Pois bueno, pois un arma máis, no, para intentar optar a entrar en mercados tan difíciles como este, con cartos menos que os teus rivais. No, pero, a ver, está claro o de Thompkins, pero eu o do Leyma teño claro. Teño claro a situación, é dicir, o Leyma son fadas contadas, son Taylor, Thompkins, Fides xa con outro nivel, é dicir, ten 5 ou 6 xogadores que cuando Barrueta, Figueroa, estou vendo que parece que participa menos, ou Alex Font, que para min está sendo unha sorpresa xogando en ACB, porque eu vino xogar en Obradoiro, na ACB, e foi un xogador residual prácticamente, e bueno, cuando ese quinteto, é dicir, as fichaxes que fixeron esta temporada están a ese alto nivel, engadíndolle a Barrueta, que xa estaba o ano pasado, aí as opcións de Leyma suben moito os enteiros. E para min aí eso, para min está aí está a clave. Si consigue manter ese quinteto, por así decirlo, intactos, que non haxa problemas físicos e tal, pode ter as súas chances de conseguir a salvación. E aínda ten a ventana de ir ao mercado, claro. Imos cambiar, que o tempo bótase encima, imos cambiar de clube. Parabéns a toda a afición do Leyma Coruña, enhoraboa tamén para Epi e toda a xente que está arredor del, no corpo técnico e, como estábamos falando, o corpo tamén médico. Cambiamos de lugar, cambiamos É obligatorio, quero dicir, non podemos. Sí, imos cambiando o non tono podemos, de voz. No. Imos decir, sin ofender, descalza cans, o que pudimos ver no Pazo Universitario. Vamos a empezar escoitando, se che parece, o vídeo antes a Belico falando pois eso do novo base, do vestiario e logo dos asubíos que a afición pois mostrou cara ao equipo. Dirección del juego, un poco nueva energía y hemos buscado un base para fichar con experiencia que nos puede ayudar, pero mayor problema ahora mismo es dentro de nuestro grupo, porque nosotros aquí no estamos bien. Ahora, si continuamos así, podemos fichar y Michael Jordan no nos va a ayudar. Debemos sacar fuerzas dentro de este grupo. Nosotros contra Valencia primer tiempo, contra Tenerife, Barcelona, pero contra Granada hoy, Lleida otro día no hemos jugado buen baloncesto y ahora si es esto presión de ganar, de importancia del partido contra equipos de nuestra liga o algo más, debemos buscar para ver qué es, porque no es primera vez que pasa eso. Bueno, é que do partido pouco análisis se pode facer. Falaba Robert, falaba antes de que a chave podía pasar por defender, non se fixo como se debera, pero polo menos anotou, pero é que en Lugo nin se defendeu, nin se anotou. Foi outro despropósito de partido. como xa o que se vivira en Zaragoza, pero esta vez na casa, o que motivou, bueno, unha reacción entendible no tempo do Pazo, e eu explico, entendible no tempo, eu creo que o Pazo tiña que mostrar o seu descontento co que viu, pero ao final do partido eu non entendín eses asubíos no primeiro cuarto, que o único que fai é crear moito máis nerviosismo tanto nos xogadores como nos técnicos, como no desenvolvemento do partido. Seguro, seguro, seguro que non axudou. Agora ben, cada un é soberano de facer o que queira nunha instalación deportiva. O partido foi malo, pésimo, o Breogán en ningún momento foi quen de impoñer un ritmo de partido, e iso que empezou ben, con un Sakho dominador das zonas, metendo canastas, todos decíamos, bueno, isto é outra cousa, pero en canto o partido se axustou o que pretendía Pablo Pin, pois, por aí se marchou, mentres estaba en cancha Moore, moita presión sobre el, 2 contra 1 constante que en ningún momento sabían salir del, levábano outra vez a xogar a medio campo e ali o único que se facía era un cambio de balón de man a man, pero lonxísimo das zonas de influencia ou de perigo, e cando el se sentaban, se pechaban nunha zona que evidentemente en ningún momento foron quen de romper os xogadores do Breogán. Neses momentos, con Eric Quintela en pista, foi nos únicos momentos nos que o Breogán deu atisbos de poder invertir un pouco unha situación, pero tampouco foi así. Eu vin un equipo, como xa publiquei no seu momento, descomposto, sin alma, sen capacidade de reacción, sen defensa e sen ataque. Unha situación, non hai que andar con medias tintas, preocupante, e entendo que quen ten que estar no asunto, pois está no asunto para poñerlle solución, porque hai que lembrar que isto xa se viviu cando viñamos de Zaragoza, motivaron reunións internas, motivou que un representante importante de Beo Básquet se desplazara a Lugo, falara con xogadores importantes desta plantilla, houbo un cambio de actitude, pero evidentemente nin Beo Básquet vai a abrir unha oficina permanente en Lugo, nin eso pasa por aí, eso pasa por outras tipo de decisións, e que todos se poñan a remar na mesma dirección, que todos con mayúsculas se poñan a remar na mesma dirección. Se non é así, hai que intervir, evidentemente. Cales son as causas para que o equipo teña realmente hasta certa apatía no campo, non? Bueno, as causas, eso teñen que non, na túo punto diagnosticar de vista, os que están no día a día, porque nosotros, a fin de contas, o que vemos é o que vemos nos partidos, e eso o que che fai é ver o problema, pero a diagnose hai que facela no que tú ves no traballo diario dos adestramentos, porque se tú preguntas de como foron os adestramentos, en todos os equipos do mundo che van a decir unha semana de traballo caralluda, están trabajando moi bien los chicos e todo va que te cagas. E despois tú non ves o que hai en realidade tanto na pista nos adestramentos como no vestiario, que esa é outra realidade. Os que manexan toda esa información son os que teñen que tomar as medidas que teñan que tomar, si consideran oportuno que hai que tomalas, porque ao mellor, eu creo que ao mellor estamos nun estadio no que aínda se dice que é cedo para tomar algún tipo de decisión drástica. Antes de que entredes en tertulia con Ovidio, unha pregunta directamente a ti, Ovidio. A confianza túa no corpo técnico sigue sendo a mesma? Confianza plena? Bueno, a miña opinión un pouco vale aquí. Eu, bueno, sí, vale. No tema de Mirsic, a mí Mirsic é un entrenador co que teño pois unha dualidade desde que veu, quer dicir, pois, me gusta e non me gusta, e paso de unha a outra cunha velocidade, cunha rapidez tremenda. Eu o que vivín o outro día no Pazo con apatía de xogadores, con desplantes de xogadores, caras de xogadores, a interactuación de Mirsic con algún xogador como cambiando a Moore a falta de 5 segundos que non me gustou nada, eso son sensacións que a min, sinceramente, pois me preocupan. Ahora, de aquí a decir, está cuestionado Mirsic? Eu, ao mellor che diría, está en observación, e esa observación entrecomillado. Eu creo que o que se vexa en Gran Canaria vai marcar seguramente o seu futuro, porque non hai moito tempo máis para a reacción. Temos algunha novidade? Eso é o que eu penso. Temos algunha novidade a día de hoxe, martes ás 9 da noite? En tema de fichaxes. Novidade deportiva. No club, bueno, sí. Sí, hai unha novidade co tema Happ, polo que sei, a evolución dos seus problemas físicos, digamos que se ralentizou. o que mantén o Breogán activo no mercado dos cincos. De calquera xeito, un mercado que nunca, do que nunca se saíu. Eu, polo que teño entendido, hai xa un acordo total entre as partes implicadas, Breogán, Valencia e Axencia, pero pendentes da evolución do xogador. Esta é unha negociación que se prolongou durante moitísimas semanas, con demasiadas aristas por pulir nun contrato moi complicado que supera o millón de euros brutos. Recordades a irrupción do Madrid, que paralizou a operación. Pero, como digo, o Breogán sigue activo no mercado buscando un 5 e si se aparece, se lle asinará. E si antes de facelo hai garantías de que Happ está ao 100% físicamente, Happ xogará en Lugo. Pero, como digo, hai, bueno, unha serie de problemas de evolución, que a súa evolución nos problemas físicos que tiña se ralentizou nas últimas horas. Sergio Roberts, Ed Bosco, hoxe con o vídeo, eh? No, a ver, o que está dicindo o vídeo hai dúas cousas que me chaman moitísima atención. A ver, a imaxen do equipo, a sensación a través da tele, para min foi igual ou peor que a de vista en Zaragoza. Evidentemente, o equipo ten un problema, que é un problema de banquillo. É dicir, non sei, non vou a decir que Micic sea mellor, regular ou peor entrenador. É dicir, hai unha situación de banquillo, que o de vestiario, mellor dito, que o equipo leva arrastrando. Eu que non queira ver, eu vivo en Santiago, bueno, e estou lonxe de Lugo, non sei o como é o día a día en Lugo, pero que é evidente, está claro. É dicir, que hai unha serie de xogadores que hai que ver, é dicir, o ano pasado tiñan un plantel de, creo que lle querían renovar a 8, eu creo que hai xogadores que se foron non porque lle ofreceran un moito mellor mercado, porque a maioría deles están xogando fora da Liga Endesa, todos os xogadores. No. Aí non vas por bon camiño, eh. Non sei se vou por bon camiño, no. Esa é a miña opinión. Claro, eu cho digo, eu teño a información. Tú dices que no, eu teño a información. E eu che digo Joguelas Joguela, Momirov, Joguela, Momirov, Sí. Polite que ahora está lesionado, que marchou a Xapón, asinaron contratos de moitísima máis pasta da que tiñan aquí. O de Polite en Xapón non che podo discutir. O de Polite o vídeo, ao principio de temporada, vimos, que pasou con Micic e con Polite? Delpón, ese é outro debate. Eu estou puntualizando o que tú dixeche. No. Tú dixeche ahora mismo que houbo xogadores no Breogán que se foron porque non querían xogar con Micic. É o que deche a entender. E eu che digo, vale, pois eu o que che digo é que esa melodía creo que a tocas de oído e que non é certo. Eu, a información que eu manexo non vai así. Ese foi un tema moi manido en Lugo, en redes sociais, porque aquí hai unha caza de bruxas co adestrador e ese é un tema moi manido aí, pero que carente de fundamento. Quero dicir. Eu digo que penso que este carente de fundamento ou non este carente de fundamento, non o sei. Esa é a miña opinión. Imos ao partido. A miña opinión é que é a situación que hai en Lugo. É a situación de que hai un Cristo no vestiario que xa se arrastra de sensación de equipo, estádelo contando, está dicindo malos xestos, malas caras, mal tal, e eu tamén manexo certa información. Sí. Sobre a situación de dentro do club. Sí. E entonces ese é o que eu penso da situación do Breogán. E eu hai dúas cousas que me chaman moita atención, que acaba de dicir o vídeo, que veo básquet a reunirse con xogadores, quen é Veo Básquet? Aparte da axencia que ten xogadores. Creo que cos seus xogadores, eh. Cos seus xogadores, pero eso que terá eso e de aquí que lo terá que solventar é o director deportivo do club. Dice, no, aquí viñeron os agentes a reunirse con xogadores porque vamos a arreglar a situación. Non entendo moi ben, non? Aparte de, claro, que tú chames a representante e diga, oye, que este se está tocando las pelotas. Falando mal e claro. Sí, esas situaciones sempre pasaron no baloncesto. Joder, é que, vamos, eu estaba entendendo que che parecía unha situación extraordinaria cando as visitas dos representantes das axencias aos sitios son as habituais. Son continuas, pero tú bueno, dices que se viñeran a reunir os de Veo Básquet, sí, cos seus xogadores e tal. Bueno, eso eu si me permitides vou dicir dúas cousas. Do partido, bueno, eu creo que o gran gañador nestas últimas semanas é o señor Pablo Pin. O sea, soupo xogar contra o Leyma e soupo xogar contra o Río Breogán. En Río Breogán encontrouse con un dúo interior moi forte, Nuoa e Jacob Welley. Entonces aí tivemos problemas. E logo vimos un Bamford, o mellor Bamford, non? Un xogador con moitos galóns na liga e anotando cando tiña que facelo e creo que chegou ata 24 puntos. Entón o partido está claro, perdeuse de 20 e punto. Sobre o tema do Breogán, eu non manexo ningunha información, non sei nada. Entón eu vou dar unha opinión que é a miña, que non é sobre o Breogán, senón que é sobre a xestión de grupos. Cando se bota a alguén, claro, hai que botar a un, imagínate. Entón soe ser os adestradores, porque seguramente se puideras botar os xogadores non podes, tes contratos e había que botar a media plantilla. Estamos na xornada 8. Creo que o Río Breogán non é de botar adestradores, creo que é de confianza con eles. Eu creo que é unha boa política, porque imagínate que Mirsis non sigue e que vén outro que se pensa que vai ser un revulsivo, pero imagínate que non sae ben. Que Eso xa normalmente non sae ben. Entón, ademais. eso vai pa baixo, vai pa baixo. Entón, aquí o departamento dos clubes, a xente que manda alí na pista, cerca da pista, preto da pista e fora da pista, ten que dar os galós a quenes teñen que dar os galós e hai que dar os toques a quen hai que dar os toques. E supoño que aí estarán todos a unha. O que vos quería dicir é que xogar con esta presión é complicado. O sea, eu llo diría a xente que vai ao Pazo e que sofre co Breogán, ¿no? Porque sofre. O sea, cando alguén pita no primeiro cuarto é porque está a sufrir polos seus cores e polo seu equipo dos seus amores. Entón, hai que Eu Pero, nesa Roberto, cuestión, Roberto... Eso é inherente a Lugo. É dicir, No, a ver, pero digo, no, vale, bueno. pero digo que hai que xestionar. No, a ver, inherente a Lugo non é porque eu é a primeira vez que vexo. Bueno, no, mentira, non é a primeira. Isto xa se viviu na época de Moncho López, cando estaba en Lugo, pero foi a única vez que desde a presentación xa se facía. E estamos nunha situación ou estase creando un caldo de cultivo moi moi semellante a aquel pero ahora magnificado porque ahora hai unhas redes sociais que daquela non había. Ahora mismo, digamos que está totalmente partido o tema de Mirsic en dúas partes. E hai un sector da afición que quere que salga Mirsic xa. Hai un sector da afición que, Vale, que Ovidio, a pero non ten esa opinión escoítame formada. Un segundo, no, Ovidio. Un segundiño e acabo con esto. Non ten esa opinión formada, pero está enfadado coa situación de equipo. Entonces, cando unha parte empeza a pitar a esa parte que está enfadada, tamén vai aí. E isto ao final vai acabar producindo unha situación de crash dentro do Pazo. Ese Sí, pero público non entende que si cambiamos de adestrador, que o mellor sae ben, cuidado. Si sae mal, quen paga o pato? Ese público Pero es que o mellor, ou o es que que pon alí os cartos? Sí, pero vamos a ver, que o mellor o problema aparte de que eu penso que aí hai unha cousa enquistada con Mirse, o mellor é un problema de plantel de xogadores, eh? A ver se aquí ahora cal fichaxes co plantel que ten o Breogán, igual a xente pensa que se ten que clasificar para a Copa do Rei, eh? Esa outra cousa, outro detalle a ver, porque empezas a analizar ahora a plantilla e dices, Charlie Moore, sí, xogador top, Hilliard en principio tamén ven para xogador tal, e despois a todos os balcánicos, que pasa? Que pasa? Son xogadores de primeirísima liña que viñeron aí. O que pasa? Que o tema teño un problema, que é o problema de lesións con Toni Nakic, que é un xogador referente, pero é un xogador referente en determinados momentos. E pois por dentro teño un problema enorme que con como se chama o pivo? Con Apix, que é un xogador moi baixo, é un xogador que fai dúas cousas e nada máis. Hai que ver o mellor cal é o nivel que ten o equipo. O nivel que teñen os xogadores. Porque eu creo que un dos problemas que pasa en Lugo é que se creen que teñen un plantel para optar a estar aí cómodamente, incluso con opcións de entrar en Copa do Rei. Eu creo Queríache preguntar o vídeo. Porque non a pregunta deste ano. Porque o ano pasado non tiña o placer de falar contigo cada semana. En un momento dado estades moi mal. Eu estaba no outro lado, a ver se gañades ou perdíades. E de repente gañades como en 5 xornadas, 3 ou 4 partidos, o Barça en Palau. Eu creo que viñades dun tema similar, con distintos xogadores, sí. Pero estábamos a falar que si a empatía de Mirchis cos seus xogadores, que si a forma de adestrar balcánica que non é empática, con que hai que darlles máis mimo, e de repente gañades un montón de partidos e os salvades. Que foi? Que aconteceu se eran os mismos ingredientes da misma ensalada? O fundamental o ano pasado o que aconteceu é que entrou un xogador no o Breogán o ano pasado o problema que arrastrou toda a temporada foi o base. É dicir, non tuvo base durante toda a temporada, xogou Sergi Quintela nesa posición, que nin é a súa, nin dá un rendimento de base titular en ACB, nin moitísimo menos. A entrada de Robinson na recta final foi o que catalizou todo eso. Despois dunha debacle nun partido, hubo reunións de xogadores, no vestuario se xuntaron, arreglaron a situación e tiraron para diante e se ganaron partidos. Pero fundamentalmente pola entrada de un base que lle deu sentido ao que había. E despois Polite entrou como un, digamos, como unha solución de emerxencia a xogar no 4, algo totalmente anómalo, e deu un resultado positivo, pero nese curto espacio de tempo. A ninguén se lle ocurriría que Polite podía xogar de 4 unha temporada, nin siquera media temporada, pero nese momento aí, e o equipo creeu na defensa, defendeu, e desde aí foi donde creceu e gañou os partidos. Mira, pero era o mesmo Mrsic. Sí, pero a ver, eu... Sí, pero tamén era o mismo Mrsic da temporada, era o mismo Mrsic da temporada anterior, na que estaba salvado o equipo pouco despois de rematada a primeira volta, pouco menos. Joder, que se decía en Lugo que estábamos, déixame acabar un segundo, que se decía en Lugo que estábamos aburridos porque non había emoción e o equipo non se sabía se iba a salvar ou non. Era un equipo con Holat, xogando desde o principio, con Sergi García, con Bamford e con Hubb. E era o mismo Mrsic que estaba o ano pasado e é o mismo Mrsic que está este ano. Coño, co baloncesto é cousa de xogadores, aparte de adestradores. Sí, pero estamos falando ahora de adestradores, non? Pero estás falando, joder, Sergio... pero os que las meten son os xogadores. Sergio, pero estás falando dun Robinson, sí, pero estás falando dun Robinson que onte lle deron o premio MVP do mes de novembro en Italia. E si Obradoiro ficha 2 semanas antes de fichar a los dos letones que trouxeron, chega a fichar a Dawson, seguramente, ao mellor estamos falando de outras cousas. Estamos falando de... Que dixeches? Lechones. Letóns. Lechones ou bueno, te entendí lechones. Lechones eran bastante. Eu, sobre o que me preguntas de Mrsic e o carácter de Mrsic e todas estas cousas tan manidas que eu, a mí todo esto es argumentario que está moi ben que tal, pero bueno, vale para o que vale, para xustificarse moitos que non teñen protagonismo, que non están a gusto ou o que seña. É dicir, o mismo Mrsic que o ano pasado sei que era un cabrón, e que este ano vamos polo camiño de decir que sigue sendo un cabrón, era o mismo que hai 2 anos o acusaron de perder partidos a propósito para non meterse en competición europea. E era o mismo Mrsic que dirixía un equipo que xogaba moi ben a baloncesto. Eso, pero a ver, son chorradas, pero pensa como que son chorradas? A ver, o que digan que Mrsic non... Que ah, vale, pensei que dicías que eran chorradas o que decía eu. A ver, tampouco lle podes estar facendo caso a todo o que se dice. Eu que che estou dicindo que tú coís a tradición del Breogán e dices tú, joder, é que o primeiro ano dices tú, non, é que cando chegou, cando foi todo o tema de Paco, dices tú, pero que xogadores tiña? Ah, Musa, Kalinoski... Eu non che falo dese ano, o sea, eu falo do primeiro ano enteiro que adestrou no Breogán. Sí, pero el un primeiro ano no que quedou de 11º. Sí, pero xa cos seus sistemas, xa co seu traballo, todo tal. E nada máis, non digo nada máis. E aí o deixo, quero dicir, o sea, eu non teño máis que dicir. Se me pregunta polo Mrsic do pasado, o Mrsic do pasado é o do ano pasado, pero tamén o de hai 2 anos. Non nos quedemos só co que pasou a puros o ano pasado. Quedémonos tamén co outro, porque eso non o vamos borrar da historia do Breogán, digo eu. No, pero eu non pregunto está borrando eso. Estou borrando que eu digo que O adestrador son moi importantes nos equipos de baloncesto. Pero Robert, quen dalle, tiran anda, da dalle, pelotita son os xogadores. Robert, dalle. Eu creo que o Breo canto antes empece a que si erras non pasa nada, vamos a seguir, a que se non pechei ben o rebote non pasa nada, vamos a seguir. O sea, quitar presión de cada xogada, de cada cuarto, o Breo xogará mellor. E creo que coas adquisicións do base, e do que creo que fai falla un base, é un base bon, a min gústame este base, ten moita experiencia e vai saber xogar. E logo este interior, se Happ será un xogador increíble se está físicamente ben, e se non, pois virá outro, pero hai que eso, hai que quitar un pouco de presión enriba dos xogadores, que xa sei que vai no soldo, e un pouco de presión enriba de todo o que está ao redor deles para intentar, dende esa tranquilidade, intentar gañar Roberto, e a partir de aí. Roberto, tú vives en Coruña e vas ao Leyma, e viñeches aquí a Santiago a ver o Obradoiro. Estás falando de Breogán. Breogán non ten nada que ver en cuanto a presión e situación de cidade co tema do baloncesto, ni con Coruña, ni con Santiago, ni con Ourense, ni con ningún sitio. É algo que se vive porque eu xa o vivín de cando era chaval. Desde infantís e desde juvenís. Bueno, pero escóitame un segundo. E te estou a dicir que eso dices tú, no, hai, claro que sería o ideal quitar presión e que tal, tal. Bueno, pero escóitame un segundo. Digamos, polo ben de todos, pois que o fagan entre todos. Sempre habrá unha minoría que é máis exaltada, pero Si vos se o parece, gran quedou claro o porcentaxe tema. O tema quedou clarísimo, o tema de Lugo, a versión de cada a Rigui un. non lle gusta o tema. Non, o problema é de tempo. O problema é de tempo e hoxe temos dous temas extras para rematar. Claro. O primeiro deles é además aproveitando pois a experiencia da xente que está aquí, o finamento de Lou Carne Seca, que, bueno, estivo por lo menos en Lugo dúas ocasións, tamén creo que foi protagonista cando se inaugurou extraoficialmente o SAR, non? Que lembranzas tedes del, de Lou Carne Seca? Eu a lembranza que teño é estuve aquí no 75, foi o ano que viñe eu para Santiago, xogaron un partido contra St. John's contra o Obradoiro, un Obradoiro que, por certo, reforzouse con Ángel Sevilla e con Alfredo Pérez, que estaban en Breogán, era o Obradoiro de Tonecho López Cid, Andrés Caso, Alfredo Domínguez, outro chaval de Lugo, e un partido ca selección española, con na época de Antonio Díaz Miguel, por certo, no partido da selección española con St. John's, atraco total ao equipo norteamericano por culpa de no tema arbitral. E que logo que era un adestrador porque que, hombre, Antonio Díaz Miguel sempre falaba del, era unha das referencias, incluso Mario Pesquera, e tamén aquí un adestrador que tuvo Obradoiro nos principios do club, que foi nos anos 70, que foi Alfonso Rivera, que era un adestrador que veu aquí, que era salmantino, que era un adestrador que tiña tamén moita conexión, moitas referencias con Pedro Ferrandiz, o adestrador do Real Madrid. En no teu caso, Ovidio, nun minutiño que se non faise moi Sí, longo. no, moi rápido porque eu non teño ningunha experiencia con el. Eu o coñecemento que teño del é pois, histórico, digamos, de seguilo, de cousas que lees, de Antonio Díaz Miguel, o que decía Sergio, pois, de alguna vez nalgunha concentración da selección, por exemplo, tiña na boca, falaba moito del, pero eu nos anos 70, que foi cando el veu a Galicia, eu andaba noutras batallas e a verdade é que non tuve o placer de poder coñecelo. O infantil do club? Bueno, en realidade hoxe os adestradores teñen moitísimas formas de referencias, no? Cos YouTubes, cos vídeos, coas redes. Antigamente non, entón todos os adestradores importantes españois buscaban as súas referencias no xogo universitario estadounidense, el era unha referencia, entre outras, claro. E queríamos rematar cun testimonio impagable, en primeira persoa, de esta parella de xornalistas da TVG. Fai 35 anos, perdón, que fallece Fernando Martín, van a contar en primeira persoa como eles souberon e como chegaron directamente ao Real Madrid pa comunicar a noticia. Pois, Bueno, Sergio. Pois, Joder, o vídeo. Tiñamos o programa Todo Básquet, que daquela o dirixía e o presentaba eu, o vídeo facía os partidos, e era unha xornada que era toda en domingo. Bueno, creo que se xogara algún partido sábado, pero o grosso da xornada era en domingo. Tiñamos ás 6 da tarde, 6:15, creo que era, Real Madrid CAI, desde Madrid, e logo tiñamos, creo recordar, un Breogán Tenerife desde o Pazo Municipal, desde o Municipal de Lugo. Entón, eu tiña o programa e me recordo que eran os domingos, sempre había un mogollón de traballo, aquel domingo puiden incluso sair da tele e ir a comer á miña casa. E a volta, sobre as 4 da tarde, porque o único que tiña que facer era presentar o programa, dar paso aos dos partidos e punto. Pois sobre as 4, 4:30 da tarde, sona o teléfono na redacción, alí en aquel curruncho que ven se acorda o vídeo, e collo o teléfono. E eran dunha axencia de Madrid, que a que traballaba a Televisión de Galicia, creo que era, daquela creo que era Europa Press. E nos di, temos unhas imaxes, iban a cubrir un partido do Atlético Madrid, temos unhas imaxes de un accidente dun coche, e con fotos de Fernando Martín esparcidas por dentro do coche e tal. E entonces, pois se as queredes. Entonces, eu dixenlle que sí, eu falei co produtor do programa, e dixenlle, mira, pida as imaxes e tal. E de alí a, non sei, o que tempo que chegaron á delegación, mandaron as imaxes, entón vimos o tema do accidente. E eu recordo, daquela non había móviles, entonces estaba esperando que, pois, o vídeo, creo que estaba Mariano contigo, sí. O noso compañeiro Mariano, en Madrid, e que chamaran porque para ver, para o que facíamos sempre, para as coleccións dos partidos. E eu recordo que puxen a radio, temos alí na tal, varias emisoras en na redacción de deportes, por si decían algo. E nadie decía absolutamente nada. E cando cheguei, cando conectou o vídeo comigo, ou non sei se o difunto de Mariano, me chamaron para preguntarme pola unidade móvil, porque a veces Telemadrid colocaba a unidade móvil dentro do palacio, te acordarás o vídeo. Entonces creo que chegaron fora e non estaba. E entonces eu aí xa falei con o vídeo e xa lle dixen, oye, mira, que teño esta información, temos estas imaxes. Vai vadeando por aí e vai preguntando. E aí foi o vídeo, creo que co primeiro que se atopou na pista saindo, creo que foi con Fernando Romay, quero recordar. Sí, con Romay, sí, eu alí desde que tuvemos a noticia, bueno, as imaxes son devastadoras evidentemente de todos os xogadores, xa se confirmou a noticia, era todo como moi confuso, e eu me lembro especialmente de Fernando Romay e de Monsalve, quero dicir que ser un partido Real Madrid CAI. CAI, CAI. CAI, sí, sí. E bueno, era bueno, de moito dolor, de incredulidade, de non saber o que pasaba e bueno, fora un día, a verdade que moi traumático, destes que non se che olvidan, a túa carreira profesional queda marcada por unhas cousas e por outras, pero sí. Contalo ao mellor desde fora é unha situación, pero vivilo alí dentro nese túnel de vestuarios do palacio, con xente indo e vindo, entrando e salindo, as caras, os choros, bueno, eso foi terrible. Eu tuve que facelo, eu, de feito, fixemos o programa, non? Entrei no plató sin saber absolutamente nada alí, e o único que sabía, dixen, todo o que chegue, todas as imaxes que chegue, iría metendo tal como chegan, é dicir, sin editar, sin nada. Entonces, Telemadrid aproveitamos a señal de Telemadrid que seguío, non co partido, seguío facendo o programa desde o Pazo dos Deportes de Madrid, e así foi unha situación durísima, porque ademais non sabíamos se iba a suspender a xornada. Ao final, xogouse a xornada, acabou todo, se empezou o Breogán, nos fomos ao Breogán Tenerife, e logo, tanto o vídeo como eu, non sei se acordará o vídeo, esa semana había competición europea do Barça. E non sei onde viaxábamos. Chegamos, creo que era, esto foi un domingo, creo que o enterro a capela ardente creo que foi o luns. Bueno, chegamos a Barcelona, xa a viaxar ca expedición do Barça, e foi duro a situación dos xogadores do Barça, pasárono moi mal, porque foron a Ciudad Deportiva de Madrid, a Capela Ardente, a facer a visita e nos contaban algúns, bueno, nós tiñamos bastante relación cos xogadores do Barça e que fora un momento moi duro, moi duro. E no caso de Andrés Jiménez? Sí, eu creo que Andrés que non quixo. Creo recordar que non quixera ver o pasar por diante do féretro, que falará con o irmán, con Antonio, porque xa sabes, tú imagínate nunha situación desas que vaya ao plantel dos xogadores do Barça e que haxa un que diga, este non foi ou así. Andrés creo que non quiso pasar por detrás e que non quería ver o féretro. Creo que era que fora Andrés o que nos contara esa situación. Robert, o coche coñecíalo ti perfectamente, o modelo de coche, non? Ah, bueno, es un pequeña ambigüedad. Sí, era un Lancia Thema, un 832, unha versión limitada que, bueno, teño recordo porque meu pai tivo un, non? Era unha edición limitadísima aquí en España, era con doble inyección, con motor Ferrari, bueno, moitísimos cabalos, creo que había en España 17 ou 15, unha cousa así. O meu pai tiña o número 7 porque o poñía no bastidor. E bueno, unha pequena anécdota máis do gran problema que son as carreteras. Hai que darse conta que aquí en Galiza morre moita xente nas carreteras, hai que ter moitísimo cuidado cos coches e ca choiva e bueno, a carretera é algo brutal porque de repente hai un accidente nunha centésima de segundo e as vidas trúncanse, claro. E os que quedan aquí quedan así. Olvidio, alguna cosiña que engadir antes de rematar? No. Algún fichaxe o vídeo, a ver. No, decía lembranzas desto, Ah, vale. No. O resto está pechado todo. No. Moitas grazas pola testemuña, porque, Robert, creo que é interesante a testemuña en primeira persoa de Ovidio de Sergio para rematar este bloque de la aretada, que a semana que ven o mellor veñen dúas vitorias e hai que recollelas con ledicia. Ou que veñan ou que veña A ver. O que a treboada vaya pouco a pouco indo fora en Lugo e que Coruña siga pa diante. Graciñas a todos por estar aí. Imos con Bea Sánchez, coñecida xogadora ex internacional, que xoga aquí no Ensino de Lugo. Boa tardiña pa todos, boa noite. Venga, chicos. El pasado curso firmó una de esas temporadas impecables, digna de remarcar. Primero se convirtió en una de las mejores jugadoras del campeonato, liderando a su equipo hasta la tercera posición de la Liga Femenino A1. Evidentemente, el broche final a esa gran temporada fue debutar con la selección española absoluta en el Europeo de la República Checa, con el que consiguió con sus compañeras pues, esa brillantísima medalla de oro. El premio Gigante Nacional Femenino es para Bea Sánchez. Después de la laretada de Liga CB, damos la bienvenida al básquet femenino una semana más, y en este caso con una persona conocida por todos vosotros, Bea Sánchez, muchos años en la carretera, como decía Miguel Ríos. Bienvenida, Bea, capitana del Ensino de Lugo. ¿Cómo estás? Buenas, muy bien, aquí con vosotros. Una larga trayectoria entre, bueno, obviedades que voy a contar que la gente del básquet todo el mundo ya conoce. Pues estuviste con la selección española en el Mundial de España 2018, 2017 Eurobásquet también en la República Checa y un largo periplo por España, ¿no? A mayores de, bueno, no olvidemos la U18 con Serbia en el 2017. Un periplo muy interesante, muy importante, y espero que nos des un poquitito de cobertura con ello, en experiencia. Lo que queráis saber, yo os cuento. Pues mira, este bloque está dedicado al baloncesto femenino, entonces si te parece empezamos un poco reflejando hacia la gente en formación, las niñas y niños en formación. Lo primero, obviamente, creo que es que tiene que haber un equilibrio, ¿no?, entre los estudios y lo que es el propio deporte. Sí, bueno, es un poco lo que intentamos transmitir a los peques cada vez que vamos a los coles, ¿no? Que el baloncesto, pues, está siempre, y al final lo más importante en esta vida es formarse, ganar valores y, bueno, al final es lo que nos quedará en el futuro, ¿no? Porque, como te decía, esto pues puede acabar de un día para otro. Sí, una lesión, cualquier cosa en la vida y no todo el mundo se va a llamar Alba Torrens, por ejemplo, está claro. Claro. Eso está claro. ¿Cómo valoras el baloncesto en la actualidad dentro de lo que es nuestra comunidad autónoma en Galicia? Ensino, Ferrol y Celta, un lujazo, tres en la máxima categoría. ¿Cómo valoras el nivel del básquet aquí en Galicia? Bueno, yo creo que es un lujazo, ¿no? Yo creo que es de las pocas comunidades autónomas que cuentan, pues eso, con tres equipos en la máxima categoría. Yo creo que para el baloncesto femenino es algo muy bueno. Además, ya no solo a nivel como nosotras que estamos en primera división, yo creo que la cantera también, yo creo que es algo que viene, pues se viene trabajando bien. El Celta, por ejemplo, pues lleva mucho tiempo teniendo jugadoras de formación que hemos visto que al final acaban en selección española y bueno, aquí en el Ensino también es verdad que estamos trabajando muy bien, hay muchas niñas en selección gallega y yo creo que Basi también, de hecho, tiene jugadoras y yo creo que es algo de estar orgullosos y seguir apostando por el baloncesto y desde pequeños, porque al final es la única manera de que al final veas los frutos, pues trabajando desde la base. Y desde esa base el recorrido hasta, en tu caso, la selección española. ¿Cómo ha sido, Bea? Bueno, ha sido bonito, ¿no? Porque desde la U18 que fui, no había vuelto a tener contacto con la selección y bueno, a base de mucho trabajo y muchos años, pues peleando, haciéndome un hueco entre todas, yo creo que fue un gran premio para, pues como te decía, pues al trabajo y al estar muchos años siguiendo, y bueno, lo recuerdo, o sea, tengo muy buen recuerdo, la verdad. Y en cuanto a esos recuerdos, ¿con cuál te quedas? A bote pronto, dos recuerdos, a bote pronto. A ver, es difícil, ¿no? Pero siempre digo que las primeras veces y al final yo me quedo con el Eurobásquet de, como has dicho, de República Checa, porque siempre las primeras veces son las más especiales y bueno, sin duda me quedo con ese oro, pero bueno, tendría millones de cosas por decirte. Pues el espacio ya sabes que es limitado en tiempo, pero sí estaremos para otra ocasión. Durán Maquinaria Ensino, dentro de Galicia, también has estado en Ferrol. ¿Qué está pasando esta temporada, Bea? Los dos últimos en la última posesión, que está, bueno, última posesión por un pues sí, uno en la prórroga, el último por un punto, anteriormente a otra prórroga también en el Pazo. La suerte, yo entiendo, Bea, que a final de temporada en una liga regular acaba poniendo a cada uno en su sitio, ¿no? Sí, de hecho eso dicen, ¿no? Que la cancha pone a todo el mundo en su lugar, ¿no? Y bueno, a ver, la liga cada vez está más competitiva, todos los equipos son capaces de competir contra cualquiera y es un poco lo que está pasando. Estamos teniendo la mala suerte de que la moneda está cayendo de cruz, pero nosotras estamos tranquilas porque sabemos que estamos haciendo muy buen trabajo en el día a día, que al final es lo que se refleja. Es verdad que no estamos consiguiendo ganar partidos, pero yo estoy tranquila porque sé que al final llegarán y todavía queda mucha liga, no es para alarmar todavía. Desde tu experiencia no hay ninguna alarma, obviamente, ¿no? No, solamente pues tener en el foco eso, lo que has dicho, poner hincapié en los finales de partido porque es donde estamos fallando y donde no somos capaces de dar la vuelta, pero está claro que el día a día es muy bueno y que la gente trabaja. Entonces, cuando tú trabajas cada día y simplemente pues, no consigues que lleguen los resultados, bueno, ese punto de atención, pero para nada que sea una alarma. Las expectativas del Durán Maquinaria Ensino para esta temporada eran mucho mayores a las que en este momento hay. Queda mucha temporada. Yo creo que aún se puede llegar a ello, ¿no? Sí, es verdad que cuando han pasado ya pues, tantas jornadas, pues sí que es verdad que tú dices, bueno, pues a lo mejor ya no sé si vamos a llegar para estar en la Copa de la Reina. Obviamente no podemos pensar ahora mismo en la Copa de la Reina, ni mucho. Claro. Simplemente podemos pensar en Jairis, que nos visita el miércoles y que para nosotras es una final, porque independientemente de todas las jornadas que queden o que quedaran menos, en la situación en la que estamos tenemos que tratar cada partido ahora mismo como una final. Qué importante será conseguir a partir del miércoles una dinámica ganadora, ¿no? Sí, al final es eso, es lo que te digo. O sea, estamos tranquilas, pero es verdad que ganando estás mucho más feliz, ¿no? Yo siempre lo digo, la gente que dice, es que cuando ganas, cuando pierdes, cuando ganas, ganas, y cuando pierdes se aprende. Yo no, yo a mí eso no me vale, yo prefiero aprender ganando. A mí eso de cuando pierdes se aprende, no, yo prefiero aprender ganando. Y en cuanto a, volvemos a lo mismo, al tema de experiencia tuya, ¿no? ¿Cuál es tu meta en cuanto a aportación esta temporada dentro del Ensino? Bueno, yo siempre digo lo mismo, ¿no? Es verdad que hasta ahora pues no he estado jugando quizás los minutos que yo quiero, ¿no? Pero bueno, yo siempre digo lo mismo porque es algo que me parece súper necesario y es que yo siempre al servicio del equipo, ¿no? Si el equipo necesita eso de mí, pues ahí estaré yo para darlo y creo que es un poco lo que debería hacer todo el mundo al final para conseguir buenos resultados y un equipo que encaje, que sea difícil de defender, pues lo que el entrenador te pide en ese momento y para lo que tú puedas hacer en ese momento, ¿no? De hecho, hay jugadoras que en algún partido no están bien, pues a lo mejor es igual que se dediquen a otra cosa ese día y ya otra va a hacer por ti lo que tú hoy no puedes. Entonces yo estaré preparada para cualquier cosa. Y en cuanto a tema de defensas, ¿con qué te quedas? ¿Con la individual o la 2-3 que hacéis tan especial con ajustes como pasó el otro día contra Girona, donde la pusisteis en problemas muy, muy, pero muy graves? Es verdad que, a ver, que a Antonio le gusta mucho hacer defensas diferentes, ¿no? Al final la gente parece que se acostumbra a que te hagan siempre lo mismo y no, o sea, y al final no busca soluciones, ¿no? Que esto también influye un poco con el aprendizaje y la toma de decisiones de jugadoras. Al final, poner a jugadoras jóvenes, como estamos viendo en la liga, contra las cuerdas y que tomen decisiones diferentes, pues es un aprendizaje, ¿no? Y yo, la verdad que con la defensa individual creo que este año pues somos un poco más agresivas que el año pasado, pero yo creo que la zona en estos casos a veces pues nos da ese pequeño plus de que la gente no nos pillas qué estamos haciendo exactamente y sí que nos da, en ciertos momentos del partido nos da pues un plus. Si te parece, para ir acabando, dos preguntas que son un poquito un atraco, pero seguro que las atenderás. En tus vivencias, ¿con qué quinteto te quedarías de jugadoras con las que has estado? Buah, es difícil, porque es verdad que tengo muchas y seguramente así a bote pronto no me acordaré ni de la mitad, ¿no? Pero yo creo que Laia Palau y Nuria Martínez, yo creo que coincidí no solo en la selección, sino en Girona. Yo creo que fue un gustazo al final, gente con experiencia. O sea, Alba Torrens también te podría decir, es que yo creo que el talento que tiene Alba, pues como tú decías, es difícil, ¿no? Por eso la tía está donde está y tiene lo que ha ganado en toda su carrera. Al final, el nivel interior, te digo, juego interior, pues es que no sé. He tenido pívots muy buenas, pero es que también me he enfrentado a pívots muy buenas. ¿Con quién me quedaría? Mira, de cuatro te voy a decir a Laura Gil, porque creo que es una tía que al final se le valora poco, pero creo que todo lo que hace, pues ojalá lo hiciera todo el mundo, porque creo que el sacrificio y el pundonor que lleva por bandera es algo muy bueno. Y de cinco, pues no sé, una cinco que haya compartido, no sé, pero a mí me gustan mucho las cinco dominantes. Entonces, no sé quién te diría, la verdad, ahora mismo así. Pero, por ejemplo, una Gatling, no coincido en el equipo con ella, pero, por ejemplo, Gatling me encanta. Ah, claro. Que es una jugadora de, pues eso, de dominar. Al final, un pívot tiene que dominar. Tienes buen gusto, la verdad. Y ya, ahora sí, ya la última del atraco. La evolución desde que tú comenzaste en el básquet, del básquet femenino, no deportivamente, sino en cuanto a respeto, evolución como básquet propiamente de ese sexo femenino, ¿has visto que ha habido muchas mejoras? ¿Necesita muchas más? A ver, es verdad que estamos avanzando, ¿no? Y poco a poco, pero bueno, es que si lo comparamos con los chicos, estamos a años luz de todo, de infraestructuras, de, no sé, del día a día, de repercusión, por supuesto, y al final hay que conseguir una sociedad mucho más igualitaria, ¿no? Que la gente joven, que las niñas, pues puedan tener esta oportunidad que me parece que es algo vital hoy en día. Entonces sí que es verdad que hemos avanzado, pero que hay que seguir luchando porque no hay otra manera de cambiarlo y yo creo que es algo que la gente joven viene teniendo muy en cuenta y que sabe que tenemos que dar un paso adelante, que dar un puño en la mesa y que luchar porque al final estas cosas mejoren. Importante que empiece a haber también en el tema arbitral chicas, ¿no? Personas que arbitran los partidos tanto masculinos como femeninos, ¿no? También es importante. Sí, es verdad que ahora se ven mucho más chicas en la liga. De hecho, hay partidos que tenemos dos, o incluso hemos coincidido alguna vez hasta las tres chicas y que es algo que la mujer hay que abrirse paso en todos los aspectos porque estamos capacitadas de sobra para cualquier cosa y yo creo que se demuestra. Entonces, solamente necesitamos que, pues eso, que se visualice un poco más y que la gente apueste, porque al final es que somos lo mismo, quiero decir, ¿qué diferencia hay? Es que no hay ninguna diferencia. Pois miércoles, partido entre jornada, acabemos cun llamamiento a la afición, en este caso lucense, para que acuda al Palacio Universitario, ¿no? Sí, o sea, es verdad que es miércoles, día entre semana, es verdad que ojalá fuera sábado, ¿no? Porque al final estas jornadas entre semana nos matan un poco por eso, porque la gente tiene trabajo, los niños tienen actividades y bueno, se viene el puente también, pero bueno, yo desde aquí, por supuesto, animo a todo el mundo a que venga al Pazo. Quizás ahora, hasta el momento, más que nunca le necesitamos y es verdad que para nosotras que haya ambiente en el pabellón es algo que disfrutamos muchísimo, ese jugador número 6, como todo el mundo dice, o sea, al final se nota y cuando viene gente, o sea, das un buen espectáculo y al final no solo se lo pasan bien ellos, sino que nosotras también disfrutamos. Sentís al público, ¿no? Sí, al final es verdad que se nota, entonces es la manera de disfrutar. Yo creo que disfrutas mucho más cuando lo compartes, siempre digo lo mismo, pero es que es la realidad. Al final no es lo mismo cuando haces algo solo que cuando lo compartes con los demás. Entonces, yo creo que es algo bonito, así que la gente que venga, que se anime y que por supuesto nos anime, nos apoye. Bea, un placer muy grande. Muchas gracias por estar con nosotros y mucha suerte al Maquinaria Durán Ensino en lo que resta de temporada, que estoy convencido que va a ser así. Muchísimas gracias, un abrazo. Un abrazo para vosotros. Gracias. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos. Despois das palabras de Bea, gracias de novo ao Ensino por facilitar esta entrevista. Imos xa co bloque de competición de baloncesto, que non sei se poñemos o crespón negro ou que facemos. Non sei, Susana, non sei, pero esta semana, entre la suerte en el caso del Ensino y las victorias que no acompañaron a Baxi Ferrol y a Celta Flexma, el tema empieza a complicarse un poquito. Muy buenas noches, Susana, ¿cómo estás? Muy buenas noches, José Luis. Pues eso, lo que tú dices, un poco triste porque la verdad es que la jornada no pudo haber sido más negra. Vamos a dar primero los resultados de todos los partidos y después ya nos paramos a analizar un poquito cada uno de los nuestros. Avenida 76 en Guernica 56, Araski 67 Ensino 66, Ardoi 57 Valencia Basket 79, Baxi Ferrol 51, Islas Canarias 65, Casademont Zaragoza 75, IDK 61, Jairis 82, Estudiantes 60, Uni Gerona 108, Celta 59 y la SEU 78, Juventud 83. Destacar que sigue de líder el Uni Girona, seguido por Valencia con un partido menos. Y yo destacaría también al Joventut, que realmente para ser un equipo recién ascendido está haciendo una principio de temporada impresionante. El Jairis también está muy bien. Y el Canarias, que lleva 6 partidos, 6 victorias seguidas. Si te parece, empezamos por el partido del Celta. Pues sí, vamos a ver, el Celta la verdad es que no fue rival para el líder, que prácticamente rompieron el partido en el primer cuarto. Y al descanso ya estaba sentenciado prácticamente el partido. No fue capaz el Celta en ningún momento de frenar a las catalanas. Está claro que están ahí arriba por algo, pero la verdad es que el Celta no pudo en ningún momento con la defensa del Uni Girona, muy asfixiante y muy poco acertadas. La verdad anotación muy, muy, muy baja en el descanso del Celta, muy baja. Muy, muy baja, sí, la verdad que es un partido no para olvidar, porque de los malos partidos también hay que aprender y sacar conclusiones de lo negativo, pero sí que hay que levantarse y que nos viene un partido con Zaragoza aquí el miércoles complicado y después el derbi con el Ensino el sábado. Pues vamos con el Baxi Ferrol, si te parece. Venga. Bueno, pues el Baxi caía derrotado en Amalata ante un Canarias que la verdad, recordemos que consiguió la plaza en los despachos, porque el Canarias el año pasado descendió, pero con la retirada del Barça consiguió la plaza y está haciendo un principio de temporada realmente, realmente bueno también, lleva 6 victorias seguidas. La presión que ejerció el equipo canario provocó numerosas pérdidas en el equipo del Baxi, que no fue capaz de romperla con facilidad y acababa el primer tiempo con un 11-21 que tras un parcial de 13-3 del Baxi daba un poco la vuelta al marcador en el inicio del segundo cuarto. Pero otro parcial de 0-16 fue, estamos teniendo muchos partidos de rachas muy importantes para uno y para otro equipo, mucha irregularidad en los equipos, porque en el tercer cuarto también un 0-16 a favor del Canarias dinamitó totalmente el encuentro. Y en cuanto al Ensino, pues no hay manera, Susana, no hay manera. Dos prórrogas, este partido por un punto y poniendo en nombre a Bea Sánchez, que le hemos tenido anteriormente como protagonista final. Una persona con experiencia, lesión de Howard, decide lanzar ella los tiros libres, ole por ella, a veces entran y a veces no. Exacto, yo sé bastante también de eso. Te iba a preguntar justamente, te iba a preguntar por eso, tu experiencia. Perdimos una Copa de la Reina también porque era una época en la que el reglamento te dejaban elegir si tirabas o sacabas de medio campo, ¿te acuerdas? Hubo una época en baloncesto que en los últimos minutos te pitaban falta y yo también, muy chulita, le dije al entrenador, los tiro que los meto. Y no los metí y perdimos la Copa de la Reina por aquello. Pero son los jugadores líderes, vosotras. Sí, pero son de las cosas que se te quedan ahí un poco, ¿sabes? Pero sin bueno, arrepentimiento, porque realmente no, el líder es para lo que es. Ninguno. Tengo una anécdota muy graciosa de eso, porque yo fue en Madrid, en Alcalá de Henares, la Copa. Sí, la recuerdo, sí. Y jugaba en el Celta, jugaba Soledad Granados, que es una chica que después se murió, que se vino a Vigo a jugar y se casó en Vigo, bueno. Y yo estaba en su casa, en Madrid, porque nos quedábamos allí. Y tenían una señora que trabajaba toda la vida en su casa y le habían dicho, le habían avisado, le habían dicho, cuando llegue Susana no se te ocurre decirle nada del partido porque está muy disgustada y nada más entrar por la puerta me dice, me cago en tu alma. Pero bueno, en el caso de Bea, honores porque solamente una persona con sus tablas decide hacerlo. Hombre, claro, yo lo iba a comentar también porque te iba a decir eso, que el Ensino no solo perdió el partido, sino que perdió a Howard, que es no sé el alcance de la lesión, pero un esguince, parece que es un esguince. Pero que es una jugadora que lo estaba haciendo muy bien y que van a notar su falta si no se recupera para el miércoles. Y que gran Bea, porque ella asumió la responsabilidad y mira, pues falló un tiro libre y para fallarlos hay que tirarlos. Así Le mandamos que un beso muy grande y seguro que en otra ocasión será un éxito, seguro. Y el partido, Sí, pues bueno, el partido, pues poco más que decir de él. Sí, fue una pena porque el Ensino llegó a tener hasta 12 puntos de ventaja, estuvo 16-28, pero los aciertos de Araski fueron limando las diferencias y al final, pues estos dos tiros libres, tuvieron ellas dos tiros libres que los fallaron. Sí. Araski, sí. El Araski tuvo dos tiros libres que los fallaron. A continuación fue la falta personal a Howard, que se tuvo que retirar por la lesión, y tira Bea para poder forzar la prórroga y pues mete solo uno. Pero vamos, mala suerte, pero que hay que arreglar esto porque se nos van acabando ya los argumentos. Entonces, y una persona como tú, con tanta experiencia en el mundo del básquet, Susana, la pregunta creo que es más que obligada, ¿no? Una liga, lo que hablaba antes con Bea, una liga regular al final acaba poniendo cada uno en su lugar, ¿no? Dos prórrogas, un partido por un punto, entiendo que se tiene que revertir la situación. A veces que el aro se convertirá en una piscina y entrarán balones que no se piensa que entrarán, ¿no? Seguro que sí, solo hace falta que ganen un partido para que cambie el chip a las jugadoras y al cuerpo técnico y a todo el mundo y que cojan confianza y seguro que van a ganar partidos, porque desde luego con la pretemporada que hizo el Ensino y con el equipo que tiene, yo estoy segura de que van a acabar retomando esta situación y van a acabar ganando seguro. Así pues que, bueno. En este bloque quería, un poco hablar ya de mañana, miércoles, porque aquí nadie espera por nadie. Hay nueva jornada para los tres equipos gallegos y además un día muy especial para algo en lo que tú tienes directrices, ¿no? Quiero que nos explicaras un poquitito a qué se dedica este día en concreto. Pues sí, bueno, yo aparte de estar en la Federación de Baloncesto, trabajo en la Federación de Deporte Adaptado. El día 3 de diciembre, o sea, hoy, es, sí, es el Día Internacional de la Discapacidad. Entonces, la Federación de Baloncesto, de la que también soy parte de la Junta Directiva, quiere hacer un homenaje, quiere celebrar, hacer celebraciones por este día, y durante el mes de diciembre se van a jugar en los descansos de los partidos de ACB y de Liga Femenina un 3x3 inclusivo con un deportista con discapacidad intelectual, un deportista con discapacidad física y un deportista o embajador de FEGADA sin discapacidad. Entonces mañana vamos a hacer el primero en el descanso del partido del Ensino, que se enfrentará al Jairis, un equipo que hay que tener cuidado porque está haciéndolo muy bien también. Le deseamos toda la suerte del mundo al Ensino. Y como te digo, en el descanso de este partido se va a jugar el 3x3 inclusivo. Los deportistas con discapacidad vienen de la mano de ANSO, del Suncas Diversia, y en el caso mañana van a participar jugadoras de categorías inferiores del Ensino. Perfecto y maravilloso. Todo el apoyo de nuestra parte al respecto. Vamos, si quieres, con la jornada, a ver si hay más suerte. A ver, ya te digo, el Ensino va a recibir al Jairis, el Celta al siempre difícil Casademont Zaragoza, tiene un hueso duro de roer, pero como digo siempre, yo sigo teniendo confianza y creo que en algún momento llegará la reacción y llegarán los buenos resultados. ¿Y dónde ves las claves para este partido, para el partido del Celta contra Zaragoza? Yo, como siempre, en la defensa. Yo creo que todo partido se tiene que ganar en la defensa, y si tú haces una buena defensa y coges confianza, el ataque va saliendo. Claro, tienes que tener un día acertado, porque el Zaragoza es un equipo de los que están llamados a estar arriba. Pero creo que hay que trabajar mucho en defensa porque tiene muchas jugadoras que pueden anotar. ¿Y Baxi Ferrol? Y Baxi viaja a jugar con el IDK, que yo creo que es un partido también de los llamados de nuestras ligas, o sea, de nuestra liga, de aquellos partidos que tienes marcado, que tienes opción de ganar. Yo creo que el Baxi también tiene que retomar la senda de la victoria. que la retomó en Eurocup, que no lo dijimos, el jueves pasado jugó en Portugal en Eurocup y ganó una amplia victoria que le hizo quedar segunda de su grupo y pasar a la siguiente fase. Y creo que con el IDK, pues ahí tenemos que empezar a dar el do de pecho y a ver si retomamos la victoria. Susana, a Baxi se nota desgaste con la competición europea, el que tú pensabas menos más? Yo creo que menos. A ver, hubo partidos que tuvieron viajes muy complicados, como el de Turquía, y que ganaron en Turquía y después ganaron el partido de casa, o sea que yo tampoco lo achacaría a desgaste. Tienen una plantilla amplia y yo creo que no lo están acusando. Yo creo que no lo están acusando. Esperemos que este sábado consigan sacar el partido adelante y puedan encadenar triunfos. Pues el próximo viernes volvemos a vernos ya con la previa de la jornada y analizar un poquito por encima lo que ha sido la jornada de mañana miércoles, que esperemos haya un pleno de victorias de equipos gallegos. Muchas gracias, Susana, y muy buenas noches, Vale, como siempre. Gracias a ti, adiós. Pois despois do que comentou Susana García, que menos, non, que ter connosco a Xuncas Diversa no día do deporte adaptado, e para elo nada mellor que ter con nós pois a Anxo, non? A Ángel Nadela. Que tal? Como estás? Boa tarde, boa noite. Boa tarde, encantado de estar contigo. Para mí xa sabes que é un placer a actividade que estades a facer. Por certo, no día de hoxe, día do deporte adaptado, vos os dedicáis, perdón, ao deporte con persoas con discapacidade na cidade de Lugo preferentemente, non? Sí, temos varios grupos de xente de deporte adaptado que son, pois, bueno, mesmo equipo de cadeira de rodas, pero tamén temos xente con síndrome de Down, temos xente con distintas e diferentes capacidades, tamén xente traballamos con ADACE, que é un dano cerebral. Xuncas Diversa vai ser protagonista mañá mércores no Pazo Universitario, no descanso do partido do Ensino, dentro dos actos que van a facerse durante todo o mes de decembro. Neste caso é un 3x3 inclusivo. Si queres explicar un pouco en que vai consistir. Sí, bueno, xogaremos no descanso, saltaremos a pista e faremos un 3x3. Inclusivo significa que nós xogaremos misturados, non? Unha persoa que non teña ningún tipo de discapacidade, sentarémola na cadeira de rodas e xogará con xente que obviamente pois está sentada en cadeira de rodas. Tamén irá pois unha persoa de dano cerebral ou de, bueno, de outro tipo de discapacidade, non? E faremos pois este tipo de xogo misturados. E aproveitando que o Miño pasa por Galicia, tema patrocinadores, como estades? Boa pregunta. Cero. Temos, bueno, o Concello axúdanos no tema da cancha, obviamente, non? Danos un espazo para ir para poder guardar as cadeiras de rodas, que é un tema delicado, non? Bueno, conseguimos hai pouco unha furgoneta tamén, gracias ás xestións de algúns políticos do noso concello, Quique Rozas, entre eles, Gustavo. Bueno, logo, pois, bueno, temos a Promedisa, que é o que nos provee no tema de cadeiras de rodas, fainos aí danos a roupa pa poder xogar, fanos un descuento bastante importante no tema das cadeiras de rodas. Fora deso, buscamos, estamos abertos, pero, bueno, temos que crecer moito porque necesitamos, nós pa desplazarnos, xa sabes que temos que mover pois un montón de xente, non é o mesmo que coller unha bolsa de deportes, meter 12, 8 balóns e irte a, non simplemente, se tuviéramos que cambiar de pabellón ou ir a xogar a Ferrol, pois, ou a Salamanca, non sei, temos que mover moito transporte. Que necesidades prioritarias necesita un conxunto como o voso de deporte adaptado? Bueno, que en torno a nós hai moita xente, non? Porque as distintas, digamos, lesións, non? Pois cada un ten as súas necesidades, non? Por exemplo, temos unha xogadora que necesita sondarse, non? Porque, claro, fundamentalmente, pois, se vai fora, pois necesita pois estar sondada, eso non é fácil, non é doado, porque precisa unha persoa do seu entorno, en este caso pois é o seu marido, que a sonda, non? Ou un espazo íntimo, moi íntimo, o cal non se produce nun pabellón ou estando fora da nosa cidade, pois sería unha habitación dun hotel ou tal, pa poderse sondar ela mesma, non? Porque ten un problema pois que importante, bueno, tería que explicalo, un pouco longo, pero bueno, podemos facer idea, non? E así cada un, non? Temos moitos tipos de problemas para personales, cada un ten a súa historia. Entón, claro, pois é moita xente a que ten que axudar, non? Traballamos con voluntarios, hai xente que ven, vai, bueno, fan o que poden, pero obviamente movemos moita xente, non? Digamos que a mellor por cada persoa que ten que está sentado nunha silla, en unha cadeira de rodas, a mellor hai unha ou dúas persoas. Estamos vendo neste vídeo o que é Xuncas Diversa nunha instalación polideportiva da cidade de Lugo. Anxo, ti adestraches no teu momento tamén en básquet femenino. A pregunta é obrigada e a resposta entendo que non sexa moi longa, pero entendo que podes ampliar o que queiras. Que diferencias trascendentais existen non no xogo, sino no antes de, na preparación, o día a día, etcétera, etcétera? Bueno, existen moitas. Basicamente, todas. Únenos unha canastra e un balón. As liñas do campo. Pero logo uns están sentados e outros están de pé. Incluso as normas son complexas, son diferentes. Bueno, algunhas, non todas, non? Pero logo, claro, á hora de adestrar, pois eso, o que che decía antes, non? Temos que ter un staff moito máis longo do normal, non? Non vale solo un entrenador, seis balóns, senón que, bueno, pois hai un preparador físico, hai un mecánico, alguén que ten que estar sí. pois a pé de pista, pois as rodas poden explotar, pódense pinchar, hai que hinchalas, hai que arreglalas, os radios rompen, bueno, as cadeiras de rodas hai que adaptalas tamén para cada discapacidade, non vale calquera. Psicólogo, moitos precisan dun psicólogo, persoal de confianza de cada un, non? Bueno, pois somos un montón de xente, moves un montón de xente, non? Un entrenamento de cadeira de rodas non é o entrenador, como que eu todavía sigo en activo entrenando e tal, e vas, e entrenas as túas rapazas, os teus rapaces, e vaste, non? Non, aquí hai un manoxo de xente importante. Para concluir xa, Anxo, se algunha empresa interesada neste intre, que entendo que poda habelas de calquer punto de Galiza, en colaborar convosco, onde teñen que dirixirse? Bueno, poden dirixirse a xuncasdiversia@gmail.com, é o noso enderezo de correo electrónico. Poden dirixirse a min, non son complicado de encontrar, en Frixa os martes, os xoves e os venres polas mañás, suelo estar toda a mañá por alí porque estamos entrenando. Na páxina de Xuncas tamén temos alí todos os datos, de xuncas.com. E logo, bueno, pois dicirlles que isto pois nos sería unha doación, non sería unha como se chama, un patrocinio ao uso, e que facer unha reivindicación. Mira, ahora que me deixas que me após aquí para rematar, hai que cambiar a lei do deporte. Había que axudar ás empresas pa que invirtieran en deporte, vale? Que eso, de alguna maneira, pois puidesen beneficiarse fiscalmente, porque dependemos moito todos, das axudas institucionais e esas pois xa sabemos como son. Pois aquí o noso básquet sempre estaremos pendentes do deporte adaptado, a colaboración cando sexa necesaria aquí nos tedes. Gracias, Anxo, e que sexa un éxito mañá no Pazo Universitario todo. Gracias a ti, que sempre estás aí axudando con nós e pendiente. Moitas grazas, Rei. Unha aperta para todos. Chao. Pois xa sabedes, convidados todos mañá mércores o acto no descanso do partido do Ensino na cidade de Lugo. E imos co bloque máis importante, o bloque de formación de canteira, este clube que xoga na Pedra Moa de Negreira, no concello, obviamente, de Negreira, fundado no 2019, con unhas licencias que pasan das 200, Club Baloncesto Brión. E para elo temos, obviamente, a noso analista, noso profesional, e noso coach, Darío Méndez. Como estás? Hola, boas noites, como estás, José? E con eles temos a Chechu Yáñez, coordinador, e Brandman Hermo, que é a parte na directiva, o vocal representante da parte deportiva. Como estades? Boa noite a todos. Hola, boa noite. Darío. Hola, boa noite, que tal? A convidar a Clube Baloncesto Brión porque é un clube novo, é un clube que está facendo moi bo traballo, leva 5 anos, Chechu, 5 anos, 6 anos desde que comenzou, fan un moi bo traballo coa canteira, nunha parte moi perto de Santiago, onde hai concellos onde traballarán, nos explicará Chechu despois, todos esa captación de xogadores e de xogadoras, teñen xogadoras, participan nos campeonatos galegos, en ligas galegas, van a Estrada, equipos minis, xente en selección galega, fan moi bo traballo. Eu quería que Chechu pois, nos explicara un poquito. Penso que eran 19, 20 equipos, non lembro moi ben, pero ten unha grande cantidad de equipos de formación masculino e femenino. Entón era para que Chechu e Brandán nos falaran un pouco. Imos comenzar por Chechu, para que nos comenten un pouco bueno, o funcionamiento, en cuántos campos traballan, cantos campos adestran, o número de equipos, número de adestradores, como funcionan un pouco. A ver, a nosa vida é moi curta, como xa comentabades, comezamos en 2019 un pouco no Concello de Brión, que foi onde comezou todo, por eso o nome do club. Pois non había baloncesto, había varios nenos e nenas que tiñan ganas de facer baloncesto. Eu movido un pouco o meu gusto tamén por este deporte, tamén que coa axuda de varios pais e varias nais, tratamos de facer unha pequena escoliña, pero démonos de conta de que xa ao principio pois había como 30 ou 35 rapaces que tiñan gañas, tiñan interés de xogar ao baloncesto. As actividades deportivas no concello non eran moi abundantes, sí que había escolas municipais, pero a nivel federado, aparte de fútbol e patinaxe, non había nada salientable. Entón, o primeiro ano, bueno, que creo que foron 4 ou 5 equipos, como moito, pois arrancamos co club. O cambio, eu diría, drástico foi coa pandemia, porque de repente cortouse a pandemia, pero como directiva, pois tomamos a decisión de, xusto cando se comezaron a abrir un pouquiño as medidas que provocou a pandemia, decidimos botarnos cara adiante. E daquela non había ninguén que fixera actividades extraescolares, polo tanto, moitas familias decidiron que xa que había un deporte que se preocupaba porque as distancias foran as axeitadas, que o control sanitario fora, porque eso sí que era algo moi importante para nós. Aquela tempada non competimos, solamente adestramos. Decidimos non participar na competición, pero sí manter os adestramentos. Se nos xuntaron moitísimos nenos e moitísimas nenas, sobre todo pequeniños, que foi a día de hoxe a base do club. Dicir, eu dende sempre plantexei que isto ten que ser unha pirámide e a nosa preocupación ten que ser sempre que haya moitos nenos e moitas nenas pois da categoría baby basket e da categoría premini basket. E a partir de aí foi cando o club medrou, pasamos ao mellor dunhas 70 licencias a 180, 190, estamos en 201 licencias federativas a día de hoxe. Digamos que agora se está estabilizando un pouquiño, a tempada pasada foron 230, este ano 201, coas posibles altas que poida haber ao longo da tempada, pois digamos que se mantén todo nun número estable, que tamén é o que precisamos para poder, porque vai todo moi rápido. En 5 anos estar nesta situación, o que comentabas, Darío, levamos 3 anos seguidos con equipo minibásquet femenino participando na fase final da Estrada, nenas en selección galega, pero xa non é eso o máis importante, o sea, o control de ter 23 equipos a tempada pasada, pero solamente un junior e un senior, e o resto é todo de categorías para baixo. O ano pasado en Preminibásquet tiñamos 7 equipos. A xestión correcta e con unha atención ás familias axeitada, supón moita dedicación. E nós non temos unha estrutura a día de hoxe profesional. O sea, somos nais e pais que intentamos xestionar isto do mellor modo posible. Por lo tanto, é complicado. Falando un pouco do tema adestradores, porque todo o mundo é evidente que os adestradores son os que marcan o devenir do clube, no? Entón, neste caso, tedes un adestrador, Javi, que é unha persona coñecida, que é o que manexa un pouco ese tema. Pero despois, a xente que deixa de xogar, hai xente traballando para que podan axudar ao clube e que sean formaran parte do clube. Dentro da misión e da visión do club, cando montamos todo, os nais e pais que fundamos isto, tivemos claro unha cousa. Como nós non nos dedicamos profesionalmente a isto, tiñamos claro que todo o orzamento, o grosso do orzamento tiña que ir dedicado aos adestradores. Canto mellor sexan os nosos adestradores, mellor van ser os nosos xogadores e as nosas xogadoras. E dentro da filosofía do clube sempre foi que dende o primeiro día, cando tiñamos un orzamento ben pequeno e a estrutura era mínima, pero dende o primeiro día todos os adestradores tiñan o seu contrato laboral, coa súa seguridade social, coas súas vacacións, eso vai no pai noso do club. E o que fomos buscando foi adestradores, sobre todo, novos, con ganas de traballar, pero tivemos a bendita sorte que Javi Varela, que é un adestrador contrastado dentro do baloncesto galego por diferentes situacións da súa vida, vive en Brión, fomos compañeiros de equipo fai moitos anos, atopámonos pola rúa, falei con el, me tes que animarte, de primeira, no primeiro ano do club non cadrou ben que se unira, pero despois da pandemia sí que comezou a traballar con nós. Claro, temos a bendita sorte de ter un home tanto adestrando varios equipos como coordinando e formando os nosos adestradores, claro, aí está realmente o medre do club, sobre todo a nivel deportivo, ven dende a chegada de Javi, que nos aportou moitísimas cousas. Perfecto, tremendo. Pois nada, e logo la outra parte, Brandán, ahora cando tentamos preguntar á xente do tema dos cartos, as axudas dos concellos, Eso patrocinadores, como funcionades, como é o voso día a día dentro de esa estructura, se os axudan, cantos campos, si os cobran polos campos, podedes adestrar, e non os cobran polos campos de adestramento, todo esto, a parte financieira tamén do clube, que sempre é importante. Sí, bueno, aquí, como ben dicía Chechu, tratamos de destinar o orzamento prácticamente na maior totalidade ao que son os adestradores. E a principal fonte de ingresos que temos a día de hoxe son as cuotas que pagan os pais e nais. Entón, o que nós tratamos de facer é que co que ingresan os pais e nais, tratar de darlle ese mellor servizo aos rapaces, vale? Despois é certo que temos outras fontes de ingresos, vale, que son cuantías menores, pois sí que temos axuda dos concellos, temos axuda de Diputación e temos axuda dos patrocinadores, vale? Que sobre todo cando fixemos o tema do Campeonato de España, tuvemos moita xente de empresas que nos axudaron para que as rapazas puideran. quixeran facer Pero podes dar nomes, ese viaxe. Podes dar nomes bueno, das empresas, dos concellos, <laughs> con tranquilidade sí, podes nomealos, eh? Nós traballamos ahora mismo co concello de Brión, de Negreira, de A Baña e de Rois, que son os concellos que nos prestan as súas instalacións para que os rapaces poidan desenvolver as súas actividades, e estamos tremendamente agradecidos de poder contar con todos eles. Somos un club de ámbito rural e empezamos en Brión, pero rapidamente nos tuvemos que mover a Negreira tamén polo necesidade de captar nenos, e o ano pasado nos movemos a Rois e empezamos en A Baña este ano, non? Entonces, por aí temos colaboración dos concellos, sería imposible poder desenvolver actividades sin axuda dos concellos. Tamén temos axudas económicas tamén, obviamente, e un pouquiño eso, vale. Despois, aparte de patrocinios, pois, como estaba dicindo, pois co Campeonato de España nos deu un poquiño un impulso aí, contamos con empresa, con xente anónima, con personas que nos axudaron naquel momento, e a partir de aí, bueno, temos unha persona da directiva que é Roberto, que se está movendo moito no ámbito empresarial para captar esos ingresos extra que nos axudan pois a facer máis cousiñas polo noso club, non? Para mellorar. E bueno, eso un poquiño. Despois tamén facemos certas actividades para conciliar no Nadal, no verano, e eso, bueno, nos axuda un poquiño a ter algún ingreso adicional, pero prácticamente vai todo destinado á propia actividade e a que os rapaces teñan pois cantas máis horas e mellor calidade de entrenamentos e de adestramentos, mellor, vale? Un poquiño a orientación que temos na parte orzamentaria, vale? Perfecto. Porque, digamos, suele ser unha norma xeral en todos os clubes, o tema de captación que estades falando, diferentes concellos, supoño que axuda máis, ter unha base moi ampla como tedes vos, porque tedes cantidad de equipos de mini, que son os que fan a pirámide para que despois poda crecer, medrar o clube. Pero eu tamén vou preguntar polo tema de a xente cando chega, como dicías ti, Chechu, a cadetes, junior, senior, tedes pensado seguir medrando en función da xente que quera continuar, ese proceso? É que o problema que temos é que, claro, bendito problema, pero claro, temos 5 anos de vida, e cando comezas con rapaces pequenos. Comezamos con moitos rapaces pequenos. Claro, eu cando me plantexo en cada verán a estrutura que vamos montar para a tempada seguinte, cada ano que pasa teño un problema maior, que é que ti, Darío, sabes ben que nas categorías premini ou incluso en mini, colles un pabellón e podes meter ata 60, 70 rapaces e rapazas, montas canastas pequenas, pistas transversais, e metes un montón de nenos e nenas, pero cando chegas a infantil, xa aí tes, comezan as complicacións. E claro, nós temos de repente como o problema dun embudo, que é que cando chegan a infantil atopámonos que non temos en Brión, que é no concello no que comezamos, hai un pabillón onde temos que compartir con outras actividades máis co concello e coas escolas municipais. Temos as horas moi limitadas. Adestramos, preguntabas antes por pistas, utilizamos patios cubertos, utilizamos todo o que se nos pon diante, dámoslle a cabeza para ver que máis podemos facer, ou cambiarnos ou medrar de cara a concellos limítrofes e plantexar, en vez de ser un club local como comezamos sendo o Club Baloncesto Brión, a ser un club de ámbito comarcal ou interconcellal, si se pode usar esa palabra, é que temos tal cantidade de nenos e nenas e tan poucas instalacións que precisamos usar pabillóns de diferentes sitios. Comezamos a traballar en Negreira, como ben dixo Brandán, a tempada pasada comezamos a traballar en Rois, esta tempada comezamos a traballar en A Baña. Claro, non queremos que sexa simplemente un uso do pabillón sin aportar nada a cambio. Nós somos un club de aldea, está traballando a directiva a día de hoxe no cambio de formato, porque non ten sentido que sexamos o Club Baloncesto Brión cando estamos traballando en diferentes concellos. Entón, estamos traballando no cambio de formato do club para que sexa un club de baloncesto de aldea, traballando, promocionando o baloncesto onde non é tan habitual que sexa un deporte de aldea, digamos. Estaba comentando, estamos a día de hoxe traballando en 4 concellos, con 4 pabellóns diferentes, non pensamos en medrar moito máis, pouco máis. A verdade é que o tema das instalacións, eu penso que foi a primeira entrevista ou a segunda pose con Básquet Coruña, que traballaban en 14 instalacións diferentes, e aparte pagar aluguer polas pistas. Entón, a colaboración, como decía Brandán, a colaboración dos concellos, neste caso, nun clube como o voso, moi novo, de aldea, que traballa en unha zona ampla, é moi importante que teñades sitios onde adestrar, buscades seguro que colexios, buscades pabillóns, tedes que compartir coas actividades do concello. Non é fácil, non é fácil en ese sentido. Pero entendo, non... Chechu, que haberá algunha conversación, algunha conversa xa con algúns dos concellos para algunha instalación, non? Entendo que sí. Cos catro concellos nos que traballamos a día de hoxe, este verán presentamos o proxecto do que vos estaba comentando agora, os diferentes alcaldes dos catro concellos, e todos lle pareceu moi interesante. Realmente todos dixeron, nós o que queremos é que os nenos e nenas do concello fagan deporte, claro. Se estás promovendo que fagan deporte, indo ás escolas, nos imos aos colexios rurais, tratamos de facer exhibicións, formacións, captacións para que vexan o baloncesto, para que se animen a xogar. Claro, para o concello en cuestión é unha maravilla. Simplemente, aparte, hai unha cousa, ao mellor en Brión, que está máis preto de Santiago, como decía Darío, pois non tanto, pero sí que concellos como A Baña, o Rois, o pabellón, algo máis disponibilidade, polo tanto, o Concello encantado de que se use o pabillón promocionando o deporte para os nenos e nenas. Bueno, a colaboración cos catro concellos é excelente, estamos moi agradecidos de todo o que fan por nós. Despois, o que comentaba Brandán tamén, o tema da empresa, das aportacións das empresas, claro, somos un club moi novo, somos do rural, onde as empresas non son tan numerosas como nunha cidade. Entonces, as aportacións que conseguimos son pequenas. Sí que é certo que temos un número moi alto de aportacións pequenas de moitas empresas, nas nosas redes sociais están presentes, pero sí que queremos agradecer de primeiras a aposta que fixo Deleite esta tempada por nós, que foi a raíz do que comentaba Brandán, cando fai dúas tempadas participamos nun campeonato de España minibásquet, comezamos a buscar achegas por todas partes, e Deleite coñeceu o noso proxecto, viu que é algo diferente, porque realmente é algo pouco habitual, e sí que se Deleite, a marca Deleite viuse moi identificada co noso club, que é un proxecto familiar, porque ao final somos familias, diferentes familias que nos unimos para traballar para os nenos e as nenas, pero de ámbito rural. E por eso unha marca coa potencia e coa importancia que ten Deleite quixo apostar. Deleite podría estar co Obradoiro, co Breogán, co Básquet Coruña ou con Ensino ou con Baxi Ferrol, pero apostou por nós porque entendeu que a filosofía do club iba moi da man coa filosofía de un grupo de gandeiros e gandeiras que sacan adiante unha marca de leite. Eu, antes de que continúe Darío, quería agradecer as imaxes que estamos vendo durante todo este espazo que nos cedeu, pois, obviamente, o Club Baloncesto Brión. Darío, por favor. Nada, simplemente felicitar por todo o traballo que estades facendo. Brandán, non coñezo o seu pasado baloncestístico, pero Chechu unha persona coñecida en Galicia, xogou no Ar de Ferrol, xogou en Santiago, en Rosalía, unha experiencia suficiente, da verdade, nada, felicitaros polo voso traballo nunha zona tan ampla, dando unha actividade á xente que hasta ahora non podería, e que 5 anos e ter xa xente en seleccións galegas e traballando con seleccións galegas, pois a mí me parece non se pode medrar máis rápido, no? Pois nada, felicitaros e ya nos veremos polas pistas. De todos os xeitos, gracias. É importante que quede claro que ao final preguntas polo pasado de baloncestístico de Brandán. Brandán non ten pasado baloncestístico, o único que ten dúas fillas que xogan a baloncesto no club. É que lle tocou. É que comentabas agora, José, por as imaxes, pois as imaxes son un pai de unha nena do club que se dedica sempre que pode gravar os partidos coa súa cámara, o seu trípode en alta definición. Esa misma noite temos xa o vídeo subido a YouTube con todo, o sea, cunha calidade espectacular. A cantina que montamos nos partidos son nais e pais que se xuntan, que se organizan, que montan a cantina, están alí atendendo, non reciben un peso. É todo xente que se dedica, que dedica o seu tempo libre a traballar. É increíble. Este club está funcionando a día de hoxe, as familias que están na directiva, as familias que colaboran, o sea, si non, non tería sentido que unha estructura de, penso que son, que me corrixa Brandán, 91.000 euros de orzamento que temos esta tempada, grazas a todas as familias que están traballando. Chechu, xa que estás aí, o atraco é maior. Se ensino esto, disme 10 xugadores do OAR. Podo dicirche 20, se queres. 10, veña, ou 20, o que queiras. Dime de que década queres que che diga e podo comentar. Claro, eu nacín no ano 81, dende... Xa. Xoguei no Tirso, xoguei no Club Baloncesto Galicia, xoguei no AR, pois podo empezar por, sempre digo, un dos mellores compañeros de equipo que tiven, que é Ricardo Aldrey, concelleiro de Deportes de hoxe en Ferrol, Anicet, Manolo Ayer, Miguel Juane, Miguel Loureiro, Valentín Baeza, Valentín Ruano, José Ramón Esmorís, podo ir aos máis novos, Lino López, adestrador de Baxi, o meu irmán Óscar Yáñez, que foi un bo xogador tamén en Ferrol, Rafa Rodríguez, Antonio Viqueira, non sei que máis podo dicir. Se vamos a americanos, Trevor Wilson, Linton Towns, cunha man que era prodixiosa, non sei, cantos levo? Uf, Nate Davis tamén, que sei que ve o programa, unha aperta, Nate. Un espectacular todo o que aportou Otis Howard, bueno, hai tantos, tantos, tantos. Digo, por obligación para ti, Chechu, e adestradores. Aí sí que xa é outra historia. Pois mira, eu creo que alguén que marcou o baloncesto en Ferrol, ou polo menos, claro, eu dende a miña perspectiva de neno, a mí Ricardo Hevia foi unha persoa que me sorprendeu moito co carácter que imprimía nos equipos, pero José Antonio Figueroa, por exemplo, outro gran adestrador, Miguel Maseda, coa que tiven a sorte de xogar para el, Moncho López, que eu collín de neno os seus comezos, era increíble a pasión coa que adestraba, e despois podo decir dous que me marcaron a mí persoalmente, Xavier Lorenzo Chupete, que tamén estivo en Obradoiro, que penso que aprendín o baloncesto que sei na miña vida, aprendín con el, e alguén moi especial que xa non está con nós, que é Luis Ruibal, que, bueno, o que dentro do baloncesto, o que non é baloncesto, penso que o que enseñaba el aos nenos e ás nenas era básico. Ese carácter que tiñan os seus equipos á hora de saír á pista, eso penso que non se enseña nas escolas de adestradores. Darío, un atraco final, non? Pero saíu ben a cousa. No, atraco sale, vamos, por calquera lado. Moi ben, Checho. Moita suerte aí. Pois, O seu irmán. Exactamente. Tamén lémbrome. É que isto a min, porque claro, se me pedides que fale de baloncesto, eu podo estar falando de baloncesto durante horas. Entón, casi secuestro o voso programa. Pois agradecer de verdad aos dous a presenza, ao Club Baloncesto Brión moita saúde, van 5 aniños nada máis, e isto vai nunha progresión tremenda. Darío, como sempre, maestro, grazas por estar connosco. E agradecer tamén neste remate do programa a todos que estiveron nel, a Eduardo Villar, que é presidente do Cobo Ourense, a Bea Sánchez, capitana do Ensino de Lugo, Xuncas Diversia, e todos o noso rostre de Lugo, de Luxo, perdón, xunto a Darío, está Susana García, está Ovidio González, Sergio del Pon, Andrés Cachalvite, Roberto Anidos, Paco Trigo, un luxazo, e grazas polas visualizacións que estamos tendo. A semana que vene máis, o día 9, a próxima semana, connosco, entre outros invitados, convidados, Raúl López, presidente do Obradoiro de Santiago. Moi boa noite a todos, que a bola este fin de semana siga funcionando nos pabellóns. Moitísimas grazas a vos. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos.